Yal cɛ lɛr kä malɛ. Ɛn walɛ mɛ ɛ special day kä ŋä, special day. Walɛ mɛ kä America mɛ ɛ Memorial Day kä America mɛ. Cäŋ na la tiɛm nɛn nɛ kɔn tëë kɔn ɛ ci jiɛn tëë ca kɔn ba̱ny wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ kɛn. Kä ca lɛr kiɛn bɛ ca kä lɛr wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci Kuoth kɛ cɔl kɛ kui̱ kɛ ɣöö ci gua̱diɛn cɛ ben. I will be emotional a little bit, but biaŋä päläkä. First, jɛr yɛ den camera kɛ I will be emotional. Ŋuan bɛ ruac kä ŋän emotion kä chat kä camera. Let me change my camera. Bä ruac muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. First, min bä lar yɛ wun nɛ, wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw ji̱ raan. Ti kɛ ni̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti bi tim. Kä ti guam bi tim wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bi gua̱a̱r bɛ ben bi wä. Bi radiɛn bɛlɛ bi nyuɔth thop. Bi duɔth ni memory kä ji̱, bi duɔth ni tëë kɔn tëë gɔw tëë ci lɛt wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. A jɛn in kuɛl tekɛ Memorial Day kä America mɛ. Ŋän ba thank you bɛ lɛr kä wut mi cɔal Ruey Peter Kuek kä Nebraska. Ruey Peter Kuek bɛ lar thank you mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kui̱ kä ɣöö raan mɛ cɛ ji̱ tiɛm duɔr kä gat cäŋ ŋuar mi tɔt. Kä cɛ ji̱ tiɛm ma kɛ dɔŋ ma la te rɛy yieekädun a wän di̱t lɛt. Bi wä biɛ wä lɛt. Ŋän cä ben Nebraska. Cä ben kä Omaha, Nebraska walɛ mɛ. Kan thiaŋ cäŋ thiec cäŋ jun ni mɛ lut rɔɔdɛ dɛŋ. Ji̱n di̱t ben, diɛn ɛ Memorial Day. Diɛn ɛ lɛ bä lɛr kɛɛl wun ɛmɛ kä Nebraska. Cä Ruey cɛ jiɔkɛ cɛ jiɔ bä ben. Bä ben Nebraska. But before kanɛ ben kä ji̱, tɛ gua̱a̱ bä rɔ jɔl wä thi̱n bä wä cuɔ̱ŋ thi̱n first. Bä kulɛ ben kä ji̱. Cɛ ŋä jiɔkɛ. And then kan ruac ɛmɔ ɛ thiaŋ kɛnɛ i̱ cɛ rɛ ɛ saa 7 walɛt. And then saa 8 cɛ ŋä jiɔ kä bi thuɔ̱k ɛ thaadi cɛ jiɔ ŋän bä thuɔ̱k ɛ saa bä thuɔ̱k run Ruey, la wur yal Ruey, Ruey Peter Kuek cɛ jiɔ ŋän bä thuɔ̱k run. Bä thuɔ̱k run kɛ bak kä kɛ thaa 4 walɛ. But la̱t i̱ thaa 5 bä cop cäŋ. And then bä tɔ̱ saa 6 saa 7 bä ben kä ji̱ kä Nebraska kɛ thaa 10, thaa 11. Kɛ mi wɛŋ cuir bä ben thaa 12 lakin bä ben Nebraska kɛ mi ka ben ben kɛ thaa 3. Bä kulɛ bä loc la̱t i̱ yɔɔnä walɛ kɛ thiaŋ. Cɛ jɔ is a special day kä ŋä. A Memorial Day kä ŋä ŋän dɛŋ. Especially ŋän kuɛ yɛn tha̱a̱ŋ nath but kä ŋä special day kä ŋä. Day mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mɛ la ma wä bä nyuur cäŋ. Kä bä pal kä bä tiɛm. Kä nɛ kä tiɛŋ gɔw ti cakɔ te kɛɛl. Mëë cɛ lar ŋän ɔ Ruey cɛ jɔ kalas ŋän bä ben Nebraska. Bä ben Nebraska ti ram bä la lär but mi wa cɔ ben Nebraska. Bä video de bɛ bi shoot and then bä kulɛ ben kä ji̱. Cɛ ŋä jiɔ kɛ. And then cakɔ dual kɔni jɛ cɛ jɔ kalas ŋän bä ben. Wä run mi cä ker. Before kanɛ ker bä dɔŋ ker dɔŋ lo̱wä jɛ kɛ wä puɔ̱ny ni luaŋɛ kɛ bakɛ thaa 5. And then cuɛ la saa 6 saa 7. Cu nyaadä min tɔ nan cuɛ ŋä bä ker. A jɛn i̱ yiëë Kuoth la bä raan bä ker kä gat cɛ ŋä bä ker ba tɛɛ duun mi ci bath mä go̱rɛ. Lo̱w wä ba go̱r jɛ man cuɛ go̱rɛ ŋä kɛ wä nɛnɛ. A bɛ wä go̱r jɛ. Mëë cɛ wä cuɔy wä go̱r jɛ. Mal mi di lɔŋ man dɔŋ in di mëë cɛ wä cuɔy wä go̱r jɛ. Mi cɛ car cɛ wä kɛ ma ŋuaŋ ŋän ma da̱ŋ bä loc niɛn. Ŋä kuam ŋän rɔ kɛ energy drink and then bɛ rɛ̈r piny bä wä kɛ bä wä Nebraska. Bä kulɛ ŋal cop guäth in wa̱thi̱n and then bä wä kɛ rɔ in a walɛ. First of all, in bia ŋa̱c yɛn i̱ diaal. Ni̱n kɛ nyin Kuɔth thil ram ŋäc ni̱n. Ŋän mɛ ba mɛ banɛ bä wä kɛɛl. Ta̱a̱ gaat ma ti ŋuan kä Nebraska wanɛ wun ti di̱t kä ŋuanä. Ti ci yiëëdiɛn jiɛɛn ti ci tɔ̱ɔ̱c. Ci yiëëdiɛn cɛ jiɛɛn. Ci Kuoth cɛ kɛ jakä wun nɛ bikɛ lɔ̱ŋ. Especially dämaarä Nuut Puɔt, Nuut Puɔt Thiɛp. Cɔ Nyalol Col. Ŋäc yɛn ɛ bä Nyalol Col Dhuɔr Jaak. Cɔ wä dɛ na Nuut Puɔt ci yiëëdɛ jiɛɛn. Is my best friend. Ɛ ram mëë ba America mɛ, mɛ ca ŋä welcome kɛn. Second, ɛ wur in cɔal ɛ Ustaz, in cɔal ɛ Ustaz Cuɔl Lɛw. Ustaz Cuɔl Lɛw ɛ wur mɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, wur mɛ ci ŋi̱i̱c mɛ te nakɛ kɛm kä Panyido. Wur mɛ ca dɛ mɛ pär wee, ɛ ŋuan tëë kɔn ɛ ci ŋi̱i̱c, kɛn ɛ tëë kɔn ɛ ci thuɔ̱k duel gɔ̱rä. Ustaz Cuɔl Lɛw ɛ Ustaz mɛ ŋa̱cnɛ kɔn diaal. Bäkɛ mat kɔ mat ni ciöt. Gat dual bi jiɛ, ni go̱ny bi jiɛ ram la dɔl tok kɛ ji̱, mɔŋ kɛ ji̱. Ɛ wur mi gɔaa mi ŋäc ŋɔa, ɛ wur mi gɔaa, mëë ci yiëëdɛ bɛ jiɛn, ca wä guɛth tɔwdɛ. Nya wur mi cɔal i̱ Pajɔɔk Ko̱ŋ, ɛ nya mi gɔaa, Mä model mä ci yiëëdɛ jiɛn. Cu nɛy wä. And then kɛ nya kumɛ Gɛrca. Kɛ wur mi alä kumɛ Gɛrca. Kumɛ Gɛrca. Mi kulɛ ben ŋä walɛ bä cuɔ̱ŋ guäth ta̱thinɛ. Bɛ nyuɔ̱th yɛ. Bia jɛ wanɛ mɛ kɛ dɔŋ diaal kɔn ci ben guäth Memorial ti ba nɛ kiɛn duk. Ŋän puɔ̱nydɛ thilɛ flower mɛ nööŋ. Cakɛ bi mɛt ɛn ga̱r ti kɔn ci yiëëdiɛn jiɛn ka nuɔ̱ɔ̱ri diaal te wunɛ mɛ ti ci yiëëdiɛn jiɛn. Kä Memorial ɛmɛ gua̱a̱ cɛ bɛ guilɛ mi ŋa̱c gua̱a̱ tɔ̱w kɛ kumɛ Gɛrca thi̱n. Wɛɛr ɛmɛ ca kumɛ Gɛrca ca tɔ̱w thi̱n. Tɔ̱w kɔn wunɛ mɛ. Ŋän cɛ bi jiön ɛnɛ ŋän ɛ bakɛ flower. Tɛ flower nööŋ ɛ kumɛ Gɛrca muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kɛ tham. Cɛ bi jiön tɛkɛ flower ti ba bɛ nööŋ nä kɛ kɛ ŋa̱r tä. Ben ŋän kɛ yiëë Kuɔth ba bɛ gulɛ kɛ cɛrɛ mi cɛ yɛ moc di̱i̱t. Kɛ wä nɛnɛ banɛ jal kɛɛl kɛ kɛ ŋa̱r kä banɛ kɛ bɛ gul kɛɛl. Nɛy ti kɔn nhɔaŋ muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham cɛ bi lan nɛ duŋ ko̱o̱r bä lan ba bɛ gul ŋa̱r. Ɛmɛ ni ŋa̱r kɔn ti ci yiëëdiɛn tɛɛl kä Nasir ti yiëëdiɛn jiɛn kä Nasir ni ci yiëëdiɛn jiɛn kä Pangak ni kɔn ci yiëëdiɛn jiɛn kä rɛy ji̱ käny kɛɛliw ni kɔn ci yiëëdiɛn jiɛn rɛy lɔkä ni ti kɔn ci yiëëdiɛn jiɛn gua̱th ni kɔn diaal. Ti kɔn ŋa̱cnɛ ɣöö gaat manɛ kɔn ci yiëëdiɛn cɛ jiɛn. Kä Bentiu banɔ ta̱a̱nɛ nɛ kɔn ti yiëëdiɛn jiɛn. Mi kulɛ ben ŋä wän bä bɛ cuɔ̱ŋ thi̱n, banɛ jal kɛɛl bä wä mɛ gɛ̈r a thurbil. Banɛ jal kɛɛl kä gaat manɛ kɔn banɛ kɛ bɛ guil kɛɛl kɔn diaal. Please forgive me. Banɛ kɛ bɛ guil kɛɛl kɔn diaal and then banɛ kɛ jiök goodbye bä gueth in wathin. So jal ni kɛɛl kɛ kɛ. Bia jal ŋä kɛɛl. Jal ni kɛɛl ɛ gaat manɛ kɔn guɛy ni kɛ. Ɛ jɛn gua̱a̱r nan ni ca kɛ tɔ̱a̱c thi̱n nɛnɛ. Cɛ rɛ mi cianɛ tɛ flower in ŋuan ci kɛ wa̱i̱ ni ci kɛ ben. Guɛl ni gaat manɛ kɔn kɛ ner ni kɛ. Kɛ ɣöö cikɛ tɔɔy. Banɛ kɛ guic kä banɛ kɛ jiö manɛ nyiee manɛ kɔn. Ti kɔn i̱ ci yiëëdiɛn jiɛn. Banɛ wee mi guɛy ni kɛ kä banɛ kɛ jiö nɛnɛ. Ɛ walɛ mɛ. Ɛ Memorial Day. Cakɔ ben ca yɛ bä guil. Cɛ ben kɔn ɛ nɛy ti kɔn te kä social media cakɔ yɛ bä guil. Ŋäc ni ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan kɔn diaal. Cɛ duɔ̱ɔ̱p ram kɛl. Ɛ duɔ̱ɔ̱pdan kɔn diaal banɛ wä thi̱n kɔn diaal. So bia ŋä pälɛ gam tu emotion kɛ ɣöö tɛ nɛy ti ŋuan ti ca luth rɛy tëkä kä Nasir kä Köpɛ. Na diaal li̱th ni te ri pany bä na ko̱r ni te ri mɛ gaat li̱wnä. Kä män kɛ li̱wnä kɛ juath. But ɛ ɣöö walɛ mɛ Memorial Day. Cä ben cä gaat manä kɔn cä kɛ bä guil. Kä cä manä kɔn cä kɛ bä guil. Kä cä nɛ kɔn diaal cä kɛ bä guil. Ti kɔn ci yiëëdiɛn jiɛn ciɛ min cä kɛ kuɛn ciö nath. So bia ŋä pälä kä, I know it's too emotion. Tɛ nɛ ti go̱r kɛ nɛ wä nɛ nɛ ba bi na lan nɛ. Nɛ nyin ko̱rä yes gɔaa, but gɔaa wä banɛ nɛ kɔn banɛ kɛ lɛ bä guil. Mɛ ti ka Africa. Ŋa̱c jɛ wä tha̱a̱ŋ nath ca nhɔk kɛn go̱r kɛ ni ba bä liŋ ni wä ci na nyieny kä ci na gaa. But yɛn 87 ti diaal cia ben dee jɛn bärɔw ti ŋuan yɛn. Wala kɛn kawai ni cikɛ ben ca nɛ kiɛn bä guil kɛn. Thilɛ ram mi car mi nianɛ lakin dɔ̱ŋ bikɛ lɛ ben yɔk ni walɛ ni car. raandu mä cɛ jiɛɛn. Cɛ lon ni ɣöö cɛ jiɛɛk. Cɛ lon ni ɣöö mä ca kuny. Ɛ raam mɔ cɛ thil luaŋ. Kä cɛ lon ni ɣöö mä cɛ jiɛɛn nhiamdun. A dɔŋ cɛ bal. Kä rɔ bal kä nɛy ti kɔn in ti ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö kɔn diaal duɔ̱ɔ̱pdan kɔn diaal. Wala kɛ nɛ kɔn diaal. Cikɛ bi guɛl. Let us just pray. Pal nɛ kä wunɛ nɛ kɔn diaal kɔn ci yiëëdiɛn cɛ jiɛɛn. Ni la la bɛ bɛ raan dɛ bä guil. Bɛ nɛɛkɛ bä guil, but cä ben, kä cia ben kɛ ŋä kɛɛl, yɛn nɛy ti cia duɔth ni jɛn bä däk ti cia duɔth ti cia jal kɛ ŋä kɛɛl kɔ canɛ nɛɛ kɔn. Canɛ kɛ bä guil. Cä ben Nebraska, kɛ next year kɛ dɔŋ bä la wa Minnesota. Ma nɛɛ kɔn ci yiëëdiɛn jiɛɛn kä Minnesota. Nɛɛ kɔn ci yiëëdiɛn jiɛɛn kä Alaska, kä Washington, Seattle, kä Arizona, kä Canada, kä Australia, kä Europe. Gaat ti kɔn ci yiëëdiɛn jiɛɛr a yiëër, ti ca yiëër ti kɔn ci yiëër kɛ naŋ. All of them today we remember them, banɛ kɛ remember kɛn diaal, banɛ kɛ ŋa̱c ɛn ɣöö tanɛ kɛ nɛ kɔn ti ca nä kɛ run kɛ 2013. Banɛ wä mi ŋa̱c nɛ kɛ, kä banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ, ba ŋa̱c ɛ kɛ nɛnɛ nɛ kɔ, ka kɔ par wee yɛ kɛn. Yes, cakɔ thil wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, but ka kɔ par wee yɛ kɛn. Nɔnɔ, ɛ kɛl mi gɔaa, ma banɛ kuiŋ lä rɛy tekä. Ɛn ɣöö nɛnɛ, it's not about ɣöö nɛnɛ ti thi̱n ji̱ raan. You don't need a speaker. Your phone's real volume is locked. It's not about ɣöö ti tekä. That the Android industry does. It's not about ɣöö nɛnɛ ti tekä, it's about ɣöö nɛnɛ bi raandu. Bi ɛ bä guil. Bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ca guil. Jal nɛ kɛɛl kɛ kɛ. Kɛn gaan manɛ kɔn. And then, bɛ dɛ mar wei bɛ la thank you. Kɔ cɛ ŋä lɛ no̱o̱ŋ. Cɛ bɛ Nebraska. Kɛ next year bɛ la wä Minnesota. Kɛ next year bɛ la wä Utah. Kɛ mɔ Marial bi lɛ bɛ nɔ. Bɛ nɛ kɔ lɛ wä guil kɛ bɛ wä Arizona. Ɛ gua cɛ lɛ jiɛk kɛ wä. Ɛ ci thiak kɛ ŋä mɔ. Bɛ la wä thin. Ŋäc yɛn ɛ, sometime la tekɛ time ma bi ŋuɛŋɛ kɛ thɔm. La tekɛ time ma bi nɛɛku tëë kɔn tëë cia kɔn nyuur kɛɛl. Bikɛ lɛ bä car kä bikɛ lɛ tim. Bi lɛ bä cuɔ̱ŋ kä kɛɛl, bi lɛ bä nyuur kä kɛɛl. Cieŋ ŋän cakɔ cieŋ kɛɛl ɛ gɔaa kɔn ɛ wur cɔal ɛ Lut Kuɔth Thiɛp. Cakɔ cieŋ kɛɛl ɛ gɔaa kɔn ɛ Kumɛ Gat Car. Cakɔ cieŋ kɛɛl ɛ gɔaa kɔn ɛ Ustaz Cuɔl Lɛw. Cakɔ cieŋ kɛɛl ɛ gɔaa kɔn ɛ gat ti nyin ŋuan, mäni gi thi̱n ti nyin ŋuan. Ma ŋuɛn ti nyin ŋuan cakɔ cieŋ kɛɛl kɔn ɛ kɛ ma gaat. cakɔ cieŋ kɛl rial rɔ ti gɔwä kɛn ɛ cakɔ cieŋ kɛl ɔn kɛ. Tɛ mɛ in din pati ca ti gɔwä ca kɛ lar kɛn. Ŋa̱cɛ jɛn i̱ wala go̱r kɛ nɛ news ŋu mɛ lɛ rɔɔdɛ. But ku jɔk ku ɛ pär wee. Jɛn an diɛ lar yɛn nɔnɔ. And then banɛ wä kä news. Banɛ wä kä news. Ŋa̱c kɛ tha̱a̱ŋ nath ŋuan. La go̱r kɛ nɛ news ɛ kɛn. Ɛ la nɛ news. But ɛn wä tanɛ kɛ nɛ kɔn. Irin tim walɛ mɛ kɛ Memorial Day ci tha̱a̱ŋ nath ɛ la guiy. Ni da̱ŋ wäl kɛnɛ bäkɛl muk kɛ ti thi̱n lɔ kɛ lɔ. Bä news ca la ni walɛ ŋa̱c jɛ bia bä ni walɛ. Jɛ la juɔc ni ciaŋ ni ti kɔn ni nhɔk kɛ ŋäc ti nhɔk kɛ wä ŋu mɛ lɛt. Dee kɛ la jiɛn bäkɛl kɛ dee kɛ la thiec. Jɛ la yɛn ni ciaŋ la juɔc yɛn ni diaal a bä ti ŋuan ni ŋuan ni ti kɔn ni ti tɛ̈r. Ti guɛc kɛn ji̱ mɛ jiɛ kɛ. Ti guɛc kɛn ji̱ mɛ jiɛ kɛ. So ci kɛn diaal nhɔkɛ ji̱, ci kɛn diaal nhɔkɛ ɣöö di̱t gɔaa. Cäŋ mi la ba kä news bikɛ wä nɛ kä 300, bikɛ wä nɛ kä 500 ɛ ɣöö di̱t. Ɛ wä ba bä go̱r nɔ ŋu mi la dɛn tɔaŋɛ. Kɛn diaal cɛ wä nhɔkɛ ŋa̱kɛn. Nɛy ti kɔn nhɔaŋɛ te pa yɛn ɛ jiɛn bäkɛl diaal wä. Yɛn ɛ kɔn nhɔa wä nɛ nɛ bia mi gɔaa bia ɛ liŋ. Kä banɛ mɛ, ɛn mɛ cä lar mi gɔaa bia jɛ support kä kuɛ̈ŋä support kä kuɛ̈ŋä anuɔrä kuɛ̈ŋä support. Kɛ ram mi ci liak anuɔrä mi ci ɛ support. Gua cikɛ li̱w thin ɔ gat nuɔrä mi ci ɛ support. That mean bi cäŋdu ben bä. Don't forget ɛ ɣöö cäŋdu bɛ ben. Don't forget ɛn wun ɛ nɛy ti kɔn li̱w kɛ ciötdan te di pa̱ny wun ɛ mi piny. Banɛ kɛ tim. Banɛ kɛ tim ni kɔn li̱w kɛ ciötdan piny walɛ mɛ ti ci yiëth ci mi ci na yiëth. Ci gaat ca rɔ kui̱ kɛ duɔ̱c mäc. Thɔŋ ɛmɔ kɛ rɛc ji̱ käny thɔŋ ɛmi. Ci accident mi tɔc ci tuɔɔ ŋa̱ckɛ ni ɣöö jäpɛ. Mi lar kɛ mi nan ɛ ca lar kɛ kui̱ ruac kɛ dɔ̱ŋ ca lar nɛy ti ɣɔ̱kiɛn. Tɔ diaal tɔ cikɛ tuɔɔk kä kɔn. Rɛwdɛ min dɛdiɛn min bia ŋa̱c. A jɛn wun nɛ nɛ kɔn banɛ kɛ ti nɛ ti ca nɛ jaŋ kɛ ti ci li̱w kɛ ko̱rä kɛ ti li̱w nɛ kɛ 83 ti ca nɛ jaŋ nɛ 83 Gaja ti ca nɛ nɛ kɛ miscarriage Gaja. Walɛ banɛ kɛ ti kɛ nɛ ti kɔn ti ca banɛ kɛ 2013 banɛ kɛ ti Memorial Day banɛ kɛ ti ma walɛ mɛ. Kɛ nɛ kɔn ti kɔn ti ci yiëëdiɛn jiɛn ɔ walɛ mɛ. Ko̱rä ciɛ ko̱r, ko̱rä rɛy Lɔkä, ko̱rä rɛy Pangak. A Memorial Day kɔ kä America mɛ, and then ba kɛ tim ko̱ran. Cu jɛ pär wee kɛ wä cɛ jiɛn. Cu jɛ pär wee raan kɛ wä mi cɛ thil nhiamdu. A biɛ pär wee ko̱ mɛ ni ji̱n ba ciaŋ kɛl bi wändu mi ba ilɛ ni pär wee bä mi wi̱n a wä pär wee kulɛ ŋuan ɛ wä ciaŋ mi gɔaa jɛ la doth ni jɛn kä raan. Kä ciaŋ mi gɔaa a jɛ la doth ni jɛn kä raan rɛy tëkä. Thilɛ diɛn mi gɔaa mi la doth kä ji̱ la doth ni ciaŋ mi gɔaa. Kɔn diaal a jɛn gua̱a̱dan nɛnɛ kä jɛn duɔ̱pdan nɛnɛ. Mi jaalɛ mɛ jɛn gua̱a̱ na nin banɛ ben thi̱n kɔn diaal. Thilɛ ram kɛl kä kɔn mä bi te raar. Mi bunɛ cɛ dee mɛr ben ɛ wänɛ. A cäŋ tɛth lɔcdu te pa̱ny guiy rɔɔdu ɣöö ji̱n beautiful, a ji̱n handsome guy, a ji̱n ŋu. Ɛn bi bɛ nɛn guäth ɛmɛ mɛ te naath thi̱n ɛ. A jɛn ɛn dan kɔn diaal kä jɛn gua̱a̱dan nani mi banɛ ben thi̱n kɔn diaal. There is no way out kä kɔn. Thilɛ way out kä kɔn diaal. A jɛn ɛn dan nɛnɛ. A jɛn gua̱a̱ nani banɛ bɛ ben thi̱n. Let me turn around. Tɛkɛ ram mi cɛ wä ba. Let me turn around. Let me turn around. It's a one way. Let me turn around. Thank you, sir. Ɛn nɛnɛ a jɛn gua̱a̱dan nani nɛ ni canɛ ben thi̱n. So kä jɛn gua̱a̱ nan in banɛ te thi̱n. Bia guic yɛn la jiɔ yɛn ciaŋ, mɛ lar yɛn ciaŋ jɛ ni ciaŋ ni. La jiɔ yɛn ciaŋ yɛn a kɔn. Ciɛ wun nɛ nɛ ɣä. Nɛ di kɔn la baŋ bɛ guic kɛn. Kɛn iti 300, 400. Ɛ kɛ wä nhɔkɛ ni min ani nɛ min ba bɛ lat. La ben kɛn ba bä go̱r ni ŋum la deŋ tuaŋ. That's it. Lakin nɛ kä ti kɔn tɔ nɛ kä pa̱ny. La jiɔ yɛn mi cikɛ jiɛn bärɔw kɛ jiɛn dhieec, mi jiɛn dhieec kɛ jiɛn ŋuan. Kɛn cia nɛn walɛ ti. Nɛ ti kɔn ni ci cuɔ̱ŋ. Kɛ kɔn kɛɛl ki cuɔ̱ŋ kɛ ŋä kɛɛl ki cuɔ̱ŋ kɛ ji̱ kɛɛl. Ti ŋa̱c kɛ jɛ kɛn nɛ lat ɛmɛ. Ɛmɛ very important kä kɔn diaal. Ɛmɛ bum kä kɔn diaal. Ɛmɛ jak kɔn kä kɔn diaal banɛ jɛ ŋa̱c ɛn wä nɛ. Ɛ jɛn gua̱a̱ nani wanɛ thi̱n. Kä banɛ ŋa̱c nɛ ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan kɔn diaal. Kɛn ni kɔn bi cuɔ̱ŋ kɛ ji̱ kɛɛl. Run kɛnɛ muɔlɛ mi cɛ te riɛm ni tuɔni jiɛn bärɔw ti. Kɛn in dee ben kɛn, kä kɛn in dee join kɛn, kä kɛn in dee kɔn in dee ti dee ŋä jiök gat tuaŋ malɛ. Cɛ jiɛn. Ɛ kɛn in dee jiɛn bärɔw ti. Ŋä carɛ bi muc nɛ ŋän tɛkɛ nɛy ti nhɔakɛ ŋäk kɛn, nɛy ti kiɛ nan dhieec, nɛy ti kutdan dhieec ca ŋä jɛ kä prayer request, nɛy ti kutdan diɔ̱k ca ŋä jɛ kä prayer request, nɛy ti 5000 ca ŋä jɛ kä prayer, ciɛŋ kɛn. Nɛy diaal ɔ nɛy ti jiäk lɔ jiɛn, 90% kä kɛn nɛy ti jiäk lɔ jiɛn kɛ ŋäk ti guic kɛn ɣöö dee dɛn tɔaŋ dee tɛɛr yɛn. But 70% ti cia duɔth ti, ɛ kɛn nɛy ti kɔn ŋäc kɛ jɛ kɛn ti ɣɔw. A gɔaa ciaŋ kɛ dɛn tɔaŋ bi ni support. Mary Duɔth man ma di̱i̱l ŋuan ma gɔaa kä Utah. So wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi kualɛ jiɔn yiëë mɛ ben ŋä mɛ garä. Tëë cakɔ cieŋ kɛɛl kɔn kɛ ka̱kä pa̱r wi̱i̱. Yes, dɔ̱ŋ cä dho̱rkiɛn guil. Dɔ̱ŋ thiŋ a time kɔ bä cieŋkiɛn kɔ bilɛ America mɛ ca na käp ɛ lät. Gaat ŋut kɔt, gaat wur mi cɔalɛ pa jɔk kueŋ bä, gaat kɔ diaal kɔn te thi̱n. Ɛmɛn gaat wur mi cɔalɛ Cuɔ Lɛw. Ustaz Cuɔ Lɛw. Gaat ya dɔ̱ŋ ka cu gua̱th nɛ kiɛn. But cä lun ɛ wun nɛ ŋän ɛ cä bishop ɛn kumɛ Garca. Cä lun Isaac kumɛ Garca. Cä lun ɛ wun ma ka wän tädi mɛ. Ciɛ nɛ kiɛn. Ɛ wun nɛ ŋän tɛm lo̱o̱ kä kɛ nɔw. Ɛ wun ŋän la bɛ busy kä nyin wee muɔ̱n ɛ ti mɛ ŋut tëëkɛ mɛ tɛ ti ŋuan ti kua ji̱ la kap kɛ piny kɛn. So, and this is how. A jɛ nan diɛ lar yɛn. Wanɛ kä news, ko̱r Mɔtɔt, te na ko̱r thin, te thiɛ kɛ waat, kɛ thiɛ kɛ waat, ŋut kä news kä kɛ ni bɛ raar. Ko go̱r ni news in kɔ la go̱r ni bi wi̱n yɛ lɔɔr, a go̱r ni wuŋ bi lɛr kɛ den tɔaŋ. So bä la ni yɛn tɔɔr mɔ kä news, but min di̱t ni jɛn walɛ mɛ, a Memorial Day, mɛ ban nɛ kɔn ci li̱w walɛ mɛ, te ci li̱w thiaŋ, te ci li̱w panɛ jɛ, te ci li̱w kɛ rɔn ci wä, te ci li̱w kɛ rɔn an dhiec, te ci wä, banɛ kɛ bɛ jiö nhɔŋ nɛ yɛ. Yɛn ɛ diaal ti cia tɔɔy ti, nhɔŋ nɛ yɛ. Nɛ diaal ti cia tɔɔy ti, nhɔŋ nɛ yɛ. A kɛn ɛ yɛ par wee, cäŋ kɛn ɛ diaal bɛ nɛ ti ben ti nɛ ti jɛ naŋ bärɔw ti ci ben ti nhɔk ɛ yɛ kɛn. Ɛn kɛ nɛy ti gɔw nhɔakɛ yɛ kɛn cäŋ cia tɔɔy ŋut ɛ nhɔk nɛ yɛ kɛn nɛ yɛ par wi̱i̱. Cäŋ cia tɔɔy nhɔk nɛ yɛ kɛn nɛ yɛ par wi̱i̱ yɛn ciɛ maarä kɔ. Kakɔ yɛ par wi̱i̱, nhɔk nɛ yɛ. Kakɔ yɛ par wi̱i̱. Ɛ jɛ nan diɛ bɛ lar yɛ wun nɔ ɛ kɔn nhɔk nɛ yɛ. Kakɔ yɛ par wi̱i̱. Ni di jɛn bärɔw kɛ tin ca yɛ nhɔk kɛn ca yɛ jiök kɛn, bi yɛ mal. Kä Memorial Day ban wä thi̱n kɛ mal. So jɛn gua̱a̱ bɛ pek thi̱n mɛ bä jiɔni yɛ thank you. Yɛn ɛ bɔni cia ben bɛ la tɛth lɔaac. Ram mi kɛ jiɛn video mi share kɛ ji̱ kɛl bi share kɛ nɛ kɔn wä Memorial Day. Kä garä kɔn diaal ti kɔn kɛ manä manä kɔn, madä manä kɔn ti kɔn ni ci tɔɔy. Is a good time for us ɛn wä banɛ kɛ bɛ guil. Kä banɛ kɛ bɛ jiɔni nɛ nhɔŋ nɛ yɛ. Manä kɔn, dämanä kɔn, nyimanä kɔn, gaat kɔn, tëë kɔn i̱ ci tɔɔy, manä kɛ, banɛ kɛ bɛ jiɔ nhɔŋ nɛ yɛ. Nɛnɛ banɛ bɛ nyuɔ̱thni kɛ ɣöö yɛn i̱ ya̱ duɔth, yɛn i̱ jɛn bärɔw ya̱ duɔth ti, banɛ bɛ nyuɔ̱thni kɛ ɣöö nhɔŋ nɛ yɛ. Ken ɛ yɛ par wi̱i̱. Yes, ci muɔɔl li̱w, ci dee muɔɔl li̱w, ci nyi muɔɔl li̱w. Kanɛ kɛ par wi̱i̱ ɛn tuɔk diaal, thil ram canɛ par wi̱i̱ kɛ kɛ. So ŋot ɛ nhɔanɛ kɛ nhɔŋ nɛ yɛ, kɛ jɛn bärɔw yakɔ ben ti nhɔakɔ yɛ. Kä nhɔakɔ yɛ wun nɛ mëë tëë ca lɛr kɛnɛ tëë gɔw ti ca lɛr kɛnɛ, nhɔŋ nɛ kɛ, ŋot nɛ kun ɛ yɛ remember ɛ gɔaa, kɛn nɛ yɛ par wi̱i̱. Kɔn kakɔ yɛ par wi̱i̱. Kɔn ŋot ɛ nhɔŋ nɛ yɛ, kä ŋot nɛ kɛɛl kɛ yɛ. Kä ŋot ɛ kun ɛ yɛ remember ɛ gɔaa. So we love you, my brother and sisters. Tëë kɔn ɛ ci tɔɔy, tëë ci tɔɔy kä Bentiu, tëë ci tɔɔy kä Nasir, tëë ci tɔɔy kä Pangak, tëë ci tɔɔy kä Kobɛ, nhɔŋ nɛ yɛ. Ku raandu biɛ remember lazim kɛ gɔydɛ. La bot kɛn wä rɛ wuɔc kɛ jiɛran. Biɛ nhɔk kɛ gɔckɛ ti kɔn kɛ wä ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Ɛ wä nɛnɛ bi ram ma ci lɛr kä mi gɔaa biɛ remember whether tɛth thi̱n whether thil kɛ jɛ. Biɛ lɛr kä mi gɔaa. Ɛ jɛ nan in bä lar yɛ mi nan in bɛ kɛ ŋäraar. Kä cɛ bɛ raar kɛ jɛ kä ram mi tim jɛ ŋä wur mi cɔal lɛ Ruey Peter Kuek, jɛ ram mi tim jɛ ŋä wun ni Gattuang mi lut rɔɔdɛ diri ben diɛn Memorial Day diɛn jɛ lɛ bä lar kɛɛl. So thank you, Ruey Peter, thank you a lot. Ci la thank you mi dit alɔŋ. Mani yɛn i̱ diaal kɔn tekɛ Nebraska cɛ ben dhɔrun kɛ Memorial Day. And then bä jiɛn ni walɛ mɛ wi̱i̱ Kuoth ŋä nyɔk kɛ luɔ̱ny ni walɛ ci Kuoth cɛ ŋä nööŋ kɛ mal. Ni walɛ mɛ wi̱i̱ Kuoth mɛ wee ŋä lɛ nyɔk kɛ luɔ̱ny bɛ ŋä luɔ̱ny ni Iowa bɛ lɛ loc kä Iowa. A jiɛn nan ba bɛ lar yɛ wun ni nɛ kɔn tëë kɔn i̱ ci lɔŋ ba bɛ lar kɛ ɣöö nhɔŋ ni yɛ. So ma ram mi ci lɔŋ kä Egypt, mi ci wä Egypt kɛ ilac. Cɛ kɛ gar Peter gar Kuɔth Gual. Gar kɔn diaal tëë kɔn i̱ ci wä tëë ci lɔŋ, mani tëë ci lɔŋ kä Jubɛ ma Doctor kɔn tëë ci lɔŋ nɛ kɔn diaal i̱ ci yiëë diɛn jiɛn nhɔŋ ni yɛ. Thil ram mi lo̱k nɛ kɛ yɛ nhɔŋ ni yɛ yɛn diaal. Thil ram mi guic nɛ ŋäcnɛ ɛ ta̱a̱ Junub duŋ ci Junub cɛ te kɛl ɛ pa̱ny dee Memorial Day mi gɔaa. Dee lar kä Junub bä kɛ kui̱ kä wä ni nɛ ci dhɔr ca dee a ja̱ŋ. So that's why tha̱a̱ŋ nath bä kɛ bä li̱w dɔɔr. Dee tha̱a̱ŋ nath dee kɛ lo̱c cäŋ mëëdan cɛ kɛ wut yal ŋot pɔk cɛ ram mi dee tekɛ America mɛ. So but bɛ bi luny America mɛ kɛ mëë ci puɔ̱nydɛ bɛy nɛ di nyin ŋuan cikɛ jiɛn mëëdan kui̱ wä ni nɛ wä kɛ dhɔran. Gatay Wol Mal mi dit ma mi gɔaa lɔŋ disease. Nɛ di nyin ŋuan banɛ kɛ jakä wunɛ ni bi lɔ jiɛn, bɛ te bikɛ te kɔn kɛɛl kä bi yiëëdiɛn bɛ te kɔn kɛɛl kä bi yiëëdiɛn bɛ kɔn puth. A jɛn ba bɛ lat yɛ lɔŋ news cɛ mi cɛ kuën yɛ tɛk kɛ ko̱r kä Kobɛ ko̱r an kɛ jaŋ cɛ ko̱r ma go̱r announcement ko̱r ma ca lan ɛn wal kä cɛ ro̱ŋ lɔc nath. First, bä dit kɔn bä kɛ la̱t tɛth lɔaac mi di̱i̱t lɔ̱ŋ ti kɔ la baŋ bä guic ɛ kɛn. Diɛt na Gatay cɛ rɛ mi cia nɛn ɔ time dɛ kɛ liw kuɛ naŋ. Wänɛ mɛ kɔn kɛɛl kä la bɛ kɛ bɛ kɔn bä guic kɔn gaat kɛ kä bɛ bä cuɔ̱ŋ kɔn kɛɛl. Diɛt dan na Joseph Deng kä Wisconsin la bɛ kɛ bɛ kɔn bɛ guic kä la bɛ kɛ bɛ ŋä bɛ advice. Diɛt dan na Samuel Garik kä Minnesota disease la yɔr ŋä kɛn ciaŋ. Is my best pastor, is my best counseling. La yɔr ŋä kä Garik bɛ ŋä jiök Gattuang duɔɔr puɔ̱nydu tëëdi mëë duɔɔr du bɛ ŋä jiök Gattuang mi nan di lɛ di nɛ. Kä mɛ te history mɛ cɛ kuc history te wal bi Garik bɛ kä nyɔk kɛ bɛ ŋä nyɔk remind kɛ kɛ. All those things la tuɔɔk kä ŋä tak nyɛ ma ti gɔw nyɛ ruac kä Europe, ta nyɛ ma ti gɔw nyɛ rɛ kä Canada, ta nyɛ ma ti gɔw kä Australia la yɔr ŋä kä kɛn. Bi raan gul ta nyɛ ma ti gɔw kä Minnesota caŋ kɔ sak balu kɛn. Ta nyɛ ma ti gɔw kɛn ɔ ma mɛ cɛ ben thin kä Nebraska kɛn Lincoln. Gua̱th diaal ta nɛ ti gɔw ti tɔ nuɔrä ti nhɔk kɛ ŋä kɛn ca nhɔk na ŋä kɛn kɛ wä dɛn tɔaŋ lɔrä. Ni ti nhɔk kɛ ŋä kɛn kɛ nhɔk di nhɔk dämuɔr kɛ nhɔk di nhɔk kɛ guur kɛ nhɔk di nhɔk gulen. Tɛkɛ gaat ti gɔw, tɛkɛ mäni gɔw, tɛkɛ wun ti gɔw, tɛ dit ti gɔw. Nhɔk ŋä kɛn cɛ rɛ gatdiɛn la guɛy ŋä kɛn cɛ rɛ gatdiɛn mɛ cɛ ben dhɔriɛn. Bi raan bɛ ŋä sak bulu ci mɛ wa ŋä sak bulu kä Minnesota. Ciɛ mɛ ci ruɛy Peter ciɛ lɛ go̱r wä nɛnɛ bakɔ lɛ bä nyuur kɛl kɔnɛ jɛ kɛ bä lɛ wä ciɛndiɛn bɛ wä guɛl cieŋ. So all those things kɛ nɛy ti gɔw. Raa la lär yɛ thank you ko nin kɛ nyin ko lär na thank you. Bi ram mi yi lär kä mi gɔaa cäŋ mi tɔt mi a lär kä ji̱ ran ni lär jiɔ ran thank you. Jiɔ ran ŋa ci rɔ tɛth kɛ ji̱. Cäŋ guil ni telephone ŋa guil ni ji̱ bi lɔ ju tɛth kɛ jɛ. Kɛ nyɛrɛ Utah nyɛ marä kä youth na nya diaŋ ciɛn ɛn mi nan cɛ ben wänɛ. Manɛ nya gɔaa manɛ mɛr duɔth mi nan ciɛn ɛn cɛ ben wänɛ. Nyɛrɛ Washington Seattle ba la guɛl kɛ ŋä kɛn nyɛ mar la guɛl kɛ ŋä kɛn nyɛrɛ Washington Seattle. Guath mi diaal. Yani ŋän takɛ nyɛ marä kä takɛ dä marä kä takɛ guarä takɛ Senate ci ŋä ram mi la jɛl ŋä lɔrä mɛ thin a takɛ nal. Ni di jɛn bä kɛl kɛn ni jɛn bä ni jɛn bä rɔw ti duɔth ti kɛn ɛ kä kɔn nhɔk kɛn ɛ ŋä ti nhɔk kɛ jɛ kɛn ɛ dɛŋ dɛ ti nhiam na dɛ ruac. Kɛ nya tuay kä nya tuɔc kä Egypt cɛ la päk kɛ show kɛn ni nyiman a Liza. kɛnɛ Elizabeth, cɔal jɛ Man Jɔn, cikɛ la päk kä show. Elizabeth Man Jɔn cikɛ la päk kä show. La guɛy ŋä kɛn cikɛ telephone-diɛn jiɛ ba guic telephone kɛl kɛn. Nɛy ti nyin ŋuan bä kä Sudan, te Sudan ni nyin ŋuan ti la wä kä telephone kɛl bikɛ wä nyuur, liɛp ni Gattuaŋ, kä banɛ Gattuaŋ banɛ bɛ ner. Ni ŋuan ba ŋä jiök Gattuaŋ ner kɔn ni ji̱, ba liŋ ni jɔwdu. Rol Bunyni, the same thing. Nyimarä Nyapɔt. La sometime bɛ ŋä yɔr kä kɛ thiaŋ, bɛ ŋä yɔr, bɛ ŋä jiök Gattuaŋ guɛl ni ji̱. Bɛ ŋä lɛ ker wianä kä Ethiopia. Nyiee ma ti gɔw Rol Bunyni, nyiee ma ti gɔw kä Kenya, ma ti di̱t kä Uganda. Ba ŋä lɛ yɔr ba jiök Gattuaŋ cɛ pal kui̱du. Sara, nyierä diaal. Ba yɔrä kä kɛn, ba ŋä gulɛ kɛn. So that's all a jɛn community. Community wun nɛ ciɛk na rɔ cäŋ nɛ telephone ruac kɛ kɔn ɛ community in tɛn pa̱ny. Ciɛk na rɔdiɛn, gul na rɔdiɛn. Ŋän mi ka i̱ gul personal, kɛ ka wä ciɛndu walɛ kä wä ma personal, thim lo̱w ni jɛ kɛ ji̱. Ɛ wä dɔŋ address ni kuɛ kɛ, kuɛ gɔth ɛn te na thin, cɛ bi mɛ juŋ la banɛ ciaŋ bä na guel ciɛn ni nɔw, ka jɛ lɛr nɔnɔ, ŋän busy kɛ wä nɛnɛ, bä na lɛr wä gua̱n tɛ̈ran ɛ ŋa. My mission ɛ cɛ kam ŋä Kuoth kɛ wä bä ruac thin, ɛ mission kɛ gua̱n tɛ̈ran ɛ ŋa. Kä gua̱n tɛ̈ran ɛ kɔn ɛ ŋa. Ɛ mission dä. Cu mission luaak Kuɔth kɛnɛ mission lät ti tekɛ ji̱kiɛn. Mission yɛ cakɛ dee naŋ ŋän. Cɛ dee but bä la gethith, kä bä la ram mi na ruac kä media, kä bä la politician, kä bä la, no, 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 no. Te ram kɛ lat mi nan ci Kuoth jakä ɣöö biɛ lät. Mission mi ci Kuoth ɛ kam ji̱ bi lo̱ community du, bi community du biɛ luäk kɛ jɛ. Ci mission diaal cikɛ la kɛl. Mission diaal community cikɛ la kɛl. Mission ni kɛ goal. Mission ni kɛ goal. So mission ni kɔn diaal cikɛ kɛl. Ɛn raan tɛl latdɛ cu la group lar ŋu biɛ wä naŋ in cɛ lar githith ni ran tɛ bä la githith bä na la wa guɛl bä rɔy luɛ kuth ni wä cɛn jɛn. Youth malä ka thin larkɛ mi cɔal tɛpcir kɛn mi la bot kɛn ni larkɛ ruac Kuɔth kɛn kɛ diit cɛ diit kɔn nɛn ti kɛdɛ kɛ diit luaak Kuɔth. So mi ci but guiy kɛ te ram kɛ latdɛ, te ram cɛ kam jɔw mi gɔaa, mi bi kiɛt gɔaa, bɛ kɔn ŋi̱i̱c kɛ ruac Kuɔth. Kɛ ram mi ci kiɛt ni ɛn panan ni la, mi kui̱ mi panan ni kɔn, ti kɔn la wia, ci Kuoth ɛ kam kɛ. Ɛn raan ti kɛ latdu cu la päli gɔaa lar ŋu. Ciɛ ŋän cɛ bi dee bä bɔl a panan bä wia. Cɛ dämär ben. Cɛ dee bä ŋän bɔl a panan bä wia, ni ŋän bi la kɛt ni diit, kɛ bi la wia, ni ŋän cɛ latdɛ. Jɔw dee jɔŋ cɛ jɔw nan bi ŋä jakɔ bä la panan. Dee panan päri ŋän bä la panan, dee na pɔr kuɔ ŋän bä la panan. Kä dɔŋ cia ro̱ŋ kɔ bä la panan. Dee na kuɔ ŋän go̱o̱r a kuɔr, kɛ kuɔr ma dɔŋ kä Kuoth a päl ŋä. Dɔŋ kä Kuoth a ca dee ŋä bä la kuɔr. Dɔŋ ci ca ni jɛ dɛŋ bä ruac kä social media bä na lar ti lar kɛ rɔ̱diɛn kɛ news. Dɔŋ cɛ ŋä ca ŋä ran amni bi biɛn ŋän bä go̱o̱r information bä kɛ bä kueŋ kä public. Dɔŋ tɛ latdu mi cɛ kam ji̱ Kuoth. Cu latdu mi cɛ kam ji̱ kam kä ni̱n ku kä kɛ ni ben. Ciɛ mi can gat manɛ kɔn nɛn cikɛ tɔɔy. Mɛ kɛ latdu mi nan ca kam ji̱ Kuoth kɔmɛ nɛ jɛ ŋot ɛ kir ni tɔɔy. Leni latdu mi nan ŋot ɛ kir ni jiɛn wi̱i̱ muɔ̱n latdu mi nan mi ba kɛ ni ji̱ kä ba ŋi̱i̱c ni ji̱ lat mɛ ca lat rɛ ŋu leni jɛ. Ma ji̱ ram mi luɔ̱k ni community kɛ contribution leni kɔn ba wä ŋu la mëëdan ŋu ji̱ ram la kɛ contribution ni cop. Ŋu mëëdan la kɔn contribution la kɔn cop mi ci na contribution lɛl. Cɛ jɔɔy kɛ ji̱ nɔnɔ. Ɛ wä mɛ te na kɛ mɛ lɛr kɛ mɛ luäk kɛ na bi kɔn jɔɔy ni duundu. Cɛ i̱ cak kɛ wä ram mɛ wala ya kɛ wur mɛ gɔaa gaat kɛ diaal cɛ kɛ ŋi̱i̱c mëëdan ci gaat kɛ ci kɛ thuɔ̱ɔ̱n nɛ ci gaat kɛ mɛ lɛ kɛ gaat luäk kɛ na ti. Ɛ part of the job. Cɛ rɛ mi cɛ lar kɔn kä Bible wä nɛ mi luɔ̱ŋi lɛ ni jɛ. Mi luɔ̱ŋi nɛ githith. A kä Roman, mi luɔ̱ŋi ni githith lɛ ni jɛ, mi luɔ̱ŋi ni ruac Kuɔth biɛ lat lɛtɛ, kä mi luɔ̱ŋi ni lat lɛni, kä mi luɔ̱ŋi ni bi gaat pieth pieth gaat, kä mi luɔ̱ŋi ni dap ji̱n ciek dapni, kä mi luɔ̱ŋi ni amɔ ci luɔ̱ŋ mɔ ci Kuoth a kam ji̱ bi luɔ̱ŋi ni dhɔrɔ gɔaaɛ. Cuc guic jɛ ma dap biɛ riɛl, no, cɛ riɛl. Cuc guic jɛ nɛ ma muc ci riɛl, cɛ riɛl. Cuc guic jɛ nɛ ji̱n ma ti kɛ ti nyin wal ri tɔ diaal tɔ jiɛk kɛ no. Tɛkɛ ti gɔw ti lɛ rɛy community. Cu duuni cu ɛ pälä kɛ ɣöö bi naŋ du radiɛn. Ɛ jɛn in kulɛ jiɛ kɔm ci na yuɔr kä social media ram mɔ ba nɛn ŋä ram ba liŋ ni mi latdä. But cɛ gɔaa ni pa̱ny mi canɛ jɛ bä ŋa̱c. Social media canɛ jakä mi gɔaa canɛ tɛn go̱o̱r ni rɔ kɛ jɛ. Ba wä tɛ gar mi bath, tɛ cieŋ mi bath, tɛ kɛ wut mi bath, tɛ kɛ ram mi ci diɛw ni go̱o̱r mɛn ɛ cie mi canɛ man di̱t gatdɛ bɛ jiɛ, canɛ man di̱t di̱t canɛ nyaadɛ jiɛ. Kɛ ni tɔ̱kiɛn tia banɛ jiɛ ni tia bäkɛ ben ni bi ram randɛ cɛ bath ba randɛ ba go̱o̱r bɛ jiɛ. Ti nyin ŋuan kä kɔn bikɛ gɔw kä social media. Galuk tɛ thi̱n, Dɛn Tuaŋ tɛ thi̱n, Nyandɔw tɛ thi̱n, Nyalelɛ tɛ thi̱n, Cieŋ Nɔa tɛ thi̱n, Cieŋ Kuɔth tɛ thi̱n, Tharjaliec tɛ thi̱n, Warriors ni nyier Warriors tekɛ thi̱n. Ɛn ram mi lɛ duɔ̱ɔ̱r man wä diaal tɛ thi̱n. Ɛn ram mi lɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ ciö nuɔ̱ɔ̱r kɛ community nuɔ̱ɔ̱rä, ɛ ram mɔ ɛ bless lɛ ni duɔ̱ɔ̱r kɛ community dɛ. Thil ram mi jiɛk kɛ nɛy diaal ni raan lɛ ni mɛ bless kä community dɛ. So cu ram mi kueth bä, dɔ̱ŋ cɛ ca ɛn wun ni bɛ bä kueth kä social media, ɛ mi ɛ ca jɛ, ɛ cäŋ ca jɛ cu kueth derɛ ŋot kueth ɛ. Cu ram mɛ cɛ kam wun nɛ mɛ cɛ kam jɛ nɔnɔ. Ɛ lɔcɛ. Banɛ kul ŋa̱c ram mɛ tɛ lɔc, ram mɛ thil lɔc, ram mɛ ŋäc ŋɔa, ram mɛ kui̱ ŋɔa. Banɛ na kulɛ ba lan ko na cikɛ dee pär guic nɛ dap la wa ciɛ srɛ yɛ. Gua̱a̱ nan cɛ min tuɔk i̱ tɛthin ba kam la rɛy tua̱ ba kulɛ la ba kulɛ jɔɔc ɣöö dap. Mä ka la ca dee nɛn ɛ dap. Kɔn mä ka rɔ la ka rɔ ŋa̱c ɣöö ŋam mi nuäär kä ŋam mi diɛl nuäärä canɛ bi gɔw. Ba rɔ jɔl kɛ ŋa̱c ɣöö ɛ ŋam mi nuäär kä ŋam mi diɛl nuäärä kä ŋam mi nhɔk nuäär. Cɛ lun kɔn nuäär kɔn diaal kɔn nuäär lɔr nɔ. Cɛ lun kɔn diaal kɔn nuäär kɔn diaal nɔ cɛ kɔn diaal ci kɔn nuäär. Pala ŋa kä da̱a̱ dir nɛ kä. Kɔn diaal ci kɔn nuäär. Kä canɛ nuäär canɛ nhɔk kɔn diaal. Raan ci bi mɛr ŋa nhɔk nuäär, ŋa nhɔk nuäär, ŋa nhɔk nuäär nɔ. Kɔn diaal canɛ nuäär canɛ nhɔk. Kä kɔn diaal canɛ nuäär canɛ lo̱k. Tha̱a̱ŋ nath ba ben kɛ nuäär lɔrä lɔ jiɛn ca kä gar kɛ ca mɛ gar nuäärä. Tha̱a̱ŋ nath kɛ ni ti ɛ ciek ɛ nyal ca cɔl kɛ ciö nuäärä. Cä lo̱n ɣöö nuäär lɔcdɛ, nuäär lɔcdɛ wä li ti nyin nuäärä. Ni ti jiɛn bä kɛ la di jɔal ɛ wän ti̱ti̱ cia ro̱ŋ. Biaŋ ɛ päläkä. Bä wä guic nan mission gua̱thin cɛ mission kɛl cɛ thu. Bä rɛ nyɔk wä kɛ mission rɛwdɛ. Nɛy ti kɔn caŋ welcome to Good Life. Thank you so much. Tha̱a̱ŋ na ka nin ko te na ka party ni na thiaŋ kɛ kui̱ graduation ni cɛ na dee bɛl. Ɛŋɛ ni mɛ ci na ŋuan ɛŋu. Na tekɛ graduation ni na tekɛ kɛ party ni thiaŋ, but ŋän party dee jɛn i̱ cia nɛn party dee wä ba bi guil ŋuan di gɔaa ni jɛn kä bi guil ram mɛ ci tɛɛth kä wä bu duth ni ŋän. Gɔaa ni wä bi guil ram mi lɔ te cäŋ ya lɔ duth ni walɛ kɛ la duth run nɔw cɛ nyɛn bi lɔ duth muɔlä kɛnɛ muɔl diɛn ni. So ɛn walɛ mɛ cäŋ jiɛth lɔaac cäŋ kɛ wä ci gaat maar cä kɛ bä wä daw kä tɛth lɔaac bä kɛ wä cä kɛ remember. Nɛ kɛn bä bi lɔ jiɛn tɛɛth ɣöö cakɔ bä gulɛ dɛŋ. Cäŋ ka la Western tiɔkiɛn, cäŋ ka wä Minnesota, cäŋ ka wä guäth mɔnɔ tiɔkiɛn ti kɔn te kä Nebraska cä gulɛ ŋa̱rä diaal. Mɛ yiëë Kuɔth mɛ li̱iŋ aŋa kä yiëë diɛn mɛ li̱iŋ aŋa cä kɛ gulɛ ŋa̱rä diaal. Cɛ jɛn thil ram mɛ bä wee nɛnɛ gɔaa ni jɛn kä ram lat ni ciö ram kɛl kɛ kualɛ man ni kɛ ŋa̱rä kɔn diaal. Kä nyierä diaal lat ni ciö ciö kɛl kɛ ciö nyam kɛl man ni kɛ nyierä diaal. So cɛ lun ni wä nɛ ŋän ba kɛ te special person ba bɛ gulɛ ni ba bɛ gulɛ kɛn diaal ŋa̱rä. Kä ba bɛ gulɛ kɛn diaal nyierä. Kä ba bɛ gulɛ gaat kɔn diaal, kä ba bɛ gulɛ män kɔn diaal ti yiëëdiɛn jiɛn, ba bɛ gulɛ man dɔɔnä kɔn, manä kɔn, kä man dɔɔnä kɔn ti yiëëdiɛn jiɛn. Ɛ kɛn ba bɛ gulɛ kɛn diaal. So thilɛ ram kɛl mɛ specific mɛ ben ŋän kɛ jɛ ɛ wa̱a̱ kɛ jɛ derɛ kun ɛ mɛ te ram specific dee kun wä ŋän ciëndɛ. But ka wä ciëndɛ cɛ ben ŋän gua̱a̱ na nin cikɛ tɔ̱ɔ̱c thi̱n cɛ kɛ bɛ jiök gaarä ba bɛ ner yɛ, kä nyierä ba bɛ ner yɛ, kä maarä ba bɛ ner yɛ. Ba bɛ jiök ni yɛ, we still remember you. Kɔn i̱ jɛn bä kɛlɛ ti ŋut ɛ nhɔk kɔ yɛ kä ŋut ɛ kun ɛ yɛ remember. Mɛ nɛy ti kɔn ci li̱w kä Nasir, nɛy ti kɔn ci li̱w kä Kobe, nɛy ti kɔn ci li̱w kä Yot, nɛy ti kɔn ci li̱w kä Pangak, nɛy ti kɔn ci li̱w kä Jizire, nɛy ti kɔn ci li̱w Rubkɔn, nɛy ti kɔn ci li̱w kä Mankiɛn, nɛy ti kɔn ci li̱w rɛy Nuɔrä kɛɛliw, nɛy ti kɔn ci li̱w thi̱n. Walɛ mɛ cɛ emotion special days, special day kä ŋä cɛ kam yɛ cɛ bi lat rɛ news nyin ŋuan. Bä jiök na te na ko̱r ɛ ko̱ran kɛ ja̱ŋ. Ɛ mä gɔaa ŋän min cɛ gɔaa cɛ nhɔk wä ko̱r kɛ ja̱ŋ. Ca liŋ ni diaal mi dhal a ŋäc naan wä ni ko̱r politician ni. Ŋäc naan wä yian kɛ ni ŋa̱k. Mëë dan cɛ kɔn ruac kɛ yɛ ŋä kua wä kä politic ŋä cɛ jiɛn kä garä bä wä kä politic cɛ garä thun ner bä wä kä politic. Mi dhal cɛ kɔn ruac yɛ mëë dan cɛ jiök wur yal ɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ. Puɔt Ka̱a̱ŋ yian kɛ jɛ kɛ kui̱ kɛ ɣöö jɛn cɛ lo̱o̱ bɛ gua̱a̱ gat rɛmɛ ca̱rä bɛ naŋ cu tha̱a̱ŋ na gak kɛ ŋä. Cuɔ̱ŋ jiö yian kɛ ni kɛn jiay ɣöö diaal cɛ na jiö nɔw. Puɔt Ka̱a̱ŋ yɛn ɛ wur in cɔal ɛ Bol Mɛl jiök kɛ jɛ Bol Mɛl bi gua̱a̱ gat rɛmɛ ca̱rä biɛ naŋ kɔŋ lar ŋän kuɛ lar yɛ kä news. Cɛ jiö Puɔt Ka̱a̱ŋ mëë yian kɛ ni jɛ ɛ ɣöö jiök kɛ jɛ bi gua̱a̱ gat rɛmɛ ca̱rä biɛ naŋ mi cɛ nhɔk te pa̱ny da̱a̱ te raar. Min tekɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ rɛc ɛ ɣöö jɛn cɛ lo̱o̱ bɛ gua̱a̱ gat rɛmɛ ca̱rä bɛ naŋ. Kä tɔ̱ ni ŋɔa ci ku jɔɔc tɔ ni thuun ɛ kiɛn. Puɔt Ka̱a̱ŋ ɛ ruac nɛ mɛ ca duec thiaŋ kä jɛn duec bä walɛ mɛ kä bɛ te duec mɔnɛ run. Puɔt Ka̱a̱ŋ ram ba duec kɛ ɣöö lat ɛ thuɔɔw. Ram ba duec kɛn ba ruɔ̱ŋ kɛn ba muc kɛ buɔt yɛth. Ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö ja̱ŋ mi ci thuɔɔk mi jɛ jɔɔc la lo̱k ɛ thuɔɔk. Ŋa̱cnɛ jɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ ɛ ram mi ba ruɔ̱ŋ kɛn ram ba duec kɛn. Kɛ ɣöö cɛ thuɔɔk cɛ lar nunɛ nɛ nɛy ti kɔn ti kɛ lar kɛ mi jiee kɛ nɛy da̱a̱m bä kɛl ti lar kɛ wunɛ nɛ. Ɛ ji̱ Nathɛr kɛ nakɛ ɛ ji̱ Pangak kɛ nakɛ rɛy Nuɔrɛ jɛ bokɛ kɛ nɛy da̱a̱m dhieec cɛ kɛ lat. So mɛ ji̱ ram mi kir kɛ liŋ buɔ̱k kä tha̱a̱ŋ ni thok kiɛn bi kɛ liŋ thi̱n kɛ bi liŋ kɛ ŋäni dan dhiec kiɛn cɛ lat. Cɛ Ciöl Thɔn ba lo̱o̱ cɛ lat. Cɛ wur in cɔal ɛ Bol Mɛl cɛ lat. Cɛ wur in cɔal ɛ ni dee kuɔ ko̱r thi̱n. Cɛ tiɛ kuɔ ko̱r thi̱n ko̱n Nathɛr mi kayɛ kuɔ thi̱n kɛn kɛ nyɛn cuɔn an kulɛ jɔɔyɛ. Ko̱ Nathɛr mi kayɛ kuɔ thi̱n. Dɔ̱ŋ ca ji̱ Nathɛr ca rɔ pär bo̱o̱n lɔrä. Dɔ̱ŋ ca rɔ pär bo̱o̱n. But kɛ ɣöö ko̱r ca ŋuanɛ ca kɛ pär buk. Jiɔkɛ kɛ ŋuanɛ yɛn nɛ kun di cuɔrɛ kɛ no̱o̱ŋ. Ja̱a̱ŋ a ti wuɔyɛ kɛ ci nɛ ŋua̱a̱ŋ kɛ kɛ. Ca jiön kɛ nɛ di bi nɛ kɛ na. Ca kɛ jiön nɛ ti wuɔyɛ kɛ. Ci nɛ ŋɔak kɛ kuɔ mac kɛ nɛy kä mac kɛ nyiee nath kä mac kɛ kuan nath kä cam kɛ kuan nath nɛy ti wuɔyɛ kɛ. Wuɔyɛ kɛ kɛ Nasir. And that's the cause, the root cause of the problem. Kɛ ɣöö yɛn nɛ kun ti wuɔyɛ kɛ cuɔ kulɛ nyɔk cɔ̱n ni ba burä. Ɛ kɛn nɛ kɔn colä cuɔ kulɛ nyɔk cɔ̱n ni ba burä kɛ jɛn Agwelɛŋ kualɛ lo̱k ɛ ŋuanä kɛ jɛn Bucioŋ kualɛ lo̱k ɛ ŋuanä ja̱a̱ŋ ti kualɛ ŋuanä ja̱a̱ŋ cuɔ nyɔk ni kɛ cɔ̱n. Ɛ wiaa bia ŋuan nuɔ̱ɔ̱r bia kɔ käp bia mec kiɛn thol. Kɛ ɣöö kɛn mi ca lo̱k kɛn wä ni nɛ ba mec kiɛn thol bia kɛ duay mac. Mi garɛ wi̱i̱ garɛ wi̱i̱ yinɛ ca kɔn mi lɛ ben a nyuurä. Kɔn wä bar kɔ cuɔ tekä. Cu wur in cɔalɛ Gathɔan ni wur in cɔalɛ, cuɛ ram ci yir jiɛn sometime la ruic codɛ lakin ci codɛ bi ruic kɛ rɛy nuɔrɛ diaal. Cu Gathɔan cuɛ step. Gathɔan mi ci step. And then again dan ɛ bi tekɛ wun nɛ ma cäŋ walɛ mɛ ci nuɔrɛ ca gua̱n tɛɛriɛn ca ŋa̱c kɛn. Mɛ kä ji̱ Nasir kɛ kɛ step. Ji̱ Nasir i̱ biɛnɛkiɛn ca mɛckiɛn bɛ naŋ walɛ mɛ rɛy nuɔrɛ mi nan dee jäl ɔrɔ kɛn dee mɛc diaal dee kɛ naŋ kuɔ la kam ni na credit diɛn. Ciɛ wä ŋän nɛ nhɔɔni ji̱ Nasir lo̱w ji̱ Pan ka ji̱ Pan ka thim alɛl kɛn kä ciɛ wä lɔw thim alɛl kɛn kä ciɛ wä ji̱ bin ciɛ wä thim alɛl kɛn no. Ɛn ni wä ram mi nan ci duɔɔr lɛl mi ci duɔɔr ga̱a̱ mi ci duɔɔr lo̱w nɛ nɛ ciɛ jɛn gua̱a̱dɛ nɛ nɛ ciɛ gɔaa la kam ni jɛ credit dɛ. Kä kɔn wär banɛ kulɛ gɔw. Kuɛ ram mi wɛl a kam credit dɛ banɛ gɔw. Ɛ ŋän dɛŋ mɛ mi jiɛ dui̱r bia kui̱ŋ wi̱i̱dɛn tɔaŋ cia bi wec ji̱ Pan Gak no bia kui̱ŋ wi̱i̱dɛn tɔaŋ ŋän ɛ bɛ pɛn däär wecdɛn dɛn tɔaŋ. Ci duɔ̱ɔ̱r cäp ji̱n ŋa bɛ a kui̱ŋ wi̱i̱du ji̱n ŋa ci duɔ̱ɔ̱r cäp ɛ jɛn banɛ kulɛ gɔw. Ba ni ŋɔa diaal ɛ kɔn diaal tɛ nɛn no banɛ thuɔɔk banɛ jɛ kui̱ŋ wecdɛ. Mä thilɛ wä ŋuɛnɛ Nasir waya mi Nasir. Ɛ lap gaŋ dɔɔr ki̱i̱r. Mä kacɛ gakɛn ɛn ɣöö ca nɛy bi ca mɛy nɛnɛ cakɛ bi thol. Ɛ bo̱o̱c ciök kɛnɛ mi cɔal dirɛ tärɛ pɛny mɛy diaal diɛ kɛ thol. Nɛ Pan Gak ca mɛy kɛ thol nɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱r di ca mɛy kɛ thol. Lakin ca gak ɛ gaat Nasir ku kam ni raan cuɔ̱ŋdɛ. Ɛ garɛ ga jiök kɛnɛ garɛ ga guaŋ ca gakɛn. Cikɛ wen nɛnɛ cɛ bi tuɔɔk. Kam ni raan cuɔ̱ŋdɛ cuɔ̱ŋ raan mac kɛ cuɔ̱ŋdɛ. Cäŋ cɛ lɛ wä rɛy lɔk kɛ walɛ mɛ cɛ lɛ wä rɛy Pan Gak cɛ wä bok rɛy Pan Gak cɛ wä bok nikä ca gak garä. Ca gak garä. Ca gak garä kä riɛmdɛ. Ɛn Gathɔan kärɛ wä piny lɔrä. Ɛ jɛn i̱ cia nɛn nɛ walɛ mɛ tɛkɛ jɔrɔl i̱ da̱ŋ jɔk. Ti ca käp live ti a thin däri pany ti ca käp guey ko̱o̱r kä mɔtɔ. Gua wä wadɔ te jɔrɔl ti ca käp. Kä te jɔrɔl ti duth piny. Yani ɛ jɛn ɣöö ram mi lat ni cuɔ̱ɔ̱ŋ ci riɛm ni la wä piny lɔrä. Ram mi lat ni cuɔ̱ɔ̱ŋ ci riɛm ni la wä piny lɔrä. Gat Thiyaŋ cä ben dhɔrun, kɔaŋ Thiyaŋ cä ben dhɔrun kä Omaha te pany ta̱a̱ kä Omaha. And then walɛ mi ŋɛl ti gua̱a̱ bia lɛ cɔl walɛ kɛ ban lɛ wi̱c jiɛn walɛ mi wa thuɔ̱k kä ti lɛr ti. Bi yɔr kɛn walɛ and then kɛ mi tɛth ni ŋa̱raar bɛ jiɔŋ ni cɛ tɛth raan walɛ. Tɔr Gilɛ, yes. Tɔr Gilɛ kɛ riɛmdɛ kärɛ wä piny lɔrä. Kɔl ran ni thuɔ̱k. Ku raan kam ni ji̱ credit dɛ. Ciɛ kɛn ji̱ käny diaal kä ciɛ kɛn lakin ca tuɔɔk kɛn ɛ jɛn kɛn ɛ gaat man. Mi bä baap ni jɛ kɛn ɛ kɛ ji̱ Nasir diaal manɛ ji̱ Ulaŋ ko tɛ dhɔl kä Ulaŋ tɛ dhɔl kä Nasir bä wee Gaajiöö. Ca lo̱o̱k Gaajiöö ɛn wä ba mäckiɛn ŋuan ɛ Gaajiöö ba mäckiɛn ɛ ba thol. Ɛ kɛn ni ti kɔany jɛ lo̱o̱k kɛn ɛ ba mäckiɛn ɛ ba thol. Ɛ duŋ ca mäckiɛn thol ɛ ŋuan ɛ Gaajiöö diaal ɛ Gaajiöö män ɛ Gaaguaŋ ɛ kɛ baap ɛ Gaajiöö kɛn ɛ Gaaguaŋ. Gaajiöö kɛn ɛ Gaaguaŋ mi ca nhɔk ba mäckiɛn ɛ ba kɛ thol. Dee thol rɛy nuɔ̱ɔ̱rä kɛɛliw thil ram dee päl. Ɛn walɛ mɛ den te kɛ jɛ raan ɛ kɛ taŋ. Kä ba i̱ parɛ jaŋ ba i̱ parɛ bɛ wi̱c ri̱t. Kä ba nyi muɔɔr ba naŋ jaŋ ni nhiamdu ɛ ba wä tɔ̱a̱c ni nhiamdu ba muɔɔr ba naŋ ba wä tɔ̱a̱c cɛ rɛ mi cia nɛn ca thɔr man ca kɛ cuk kä jiɛn gua̱th ya käp ɛ kɛn. Kuɛ̈ɛ̈l ɛ guil ni dan mi a kulɛ käp ɛ kɛn na thɔr ni dan mi ci gar kɔ biɛt ɛ ŋuan ni nath ɛ ŋuan ni ji̱ käny ci kɔ biɛt. Ca lo̱k kɛn gar Gaajiöö biɛt rɛy jɛn gar rɛy Gaajiöö. Ɛn walɛ mɛ rɛy Gaajiöö. Dee thil ram mi gɔaa. Kä ŋuan diaal dee kɛ thuk ɛ näk ɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Kuɔ plan kä kɛ. But ca lo̱ ɛ Tɔr Gilɛ kɛnɛ gaat man kɛnɛ ka̱ŋ ma kɛnɛ kɛ gaat man diaal ca lo̱ kɛnɛ wun ɛnɛ ca kɔn ji̱ käny ca kɔ bi thol. Mä ba kɔ thol ba jiɛ ran kɔ ba jɔl thol ba buc ciök jɔl kɔ thol ba thol ɛn alɛ jäpɛ mɛ ba thol ɛŋa ba kɛ thol na diaal ba kulɛ thol kɛ ɣöö kɔn ci lo̱ŋ dee thol. Lo̱ kɔn ɛ ɣöö ba nɛy bɛ thol ɛ gua̱n tiaar mä bɛ mec kulɛ nyɔk naŋ bɛ kulɛ mec nyɔk duec nɛy. And that's the reason. Mä thil lɛ kɛn. kɔn ɛ kac kɔn wä ti ɔ kiɛn man ɛ kɔn ma ŋän ɛ wä ba cɛ kac dämɛ kac wala kɔn banɛ ba gam ni duɔr. Cäŋ nɛnɛ cɛ wä ti dirɛ lɔ kɛ walɛ mɛ gam nɛ ni duɔr. Kɔ lan ni thuɔk gam nɛ ni duɔr. Raan la kamɛ jɛ cuɔ̱ndɛ man Nasir, man Jikäny, ala man Jikäny diaal kam nɛ kɛ cuɔ̱ndiɛn kɔn wä ti ɔ kiɛn wä Jikäny kɛ kɛ nɛy ti kɔn tëë ca waŋ rat a puɔ̱i kɛn kɛ ja̱ŋ. Ti ca ja̱ŋ ca nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛn wä ja̱ŋ ɛmɛ wur mɛ jiääk. Kɛ män Jikäny kɛnɛ dhɔl Jikäny kɛ ŋuanɛ Jikäny kɛ wunɛ Jikäny kɛ di̱t Jikäny. Ku ca lo̱o̱k kɛn ɛn ɣöö ja̱ŋ puɔ̱nydɛ. Ɛ bɛ ben ɛ bɛ rɛ Jikäny nan ɛ bɛ bɛ dä ca lo̱o̱k kɛn. Ɛ män Jikäny tekɛ Mɛrkɛ mɛ ci contribute ca lo̱o̱k kɛn. Thank you, thank you. Ca lo̱o̱k kɛn ɛn ɣöö nɛnɛ kɛn. Ɛ bakɛ humiliate. Ca lo̱o̱k kɛn Jikäny. Kɔn mi ɛ ben ɛ walɛ mɛ ɛ yɛn cia ku liŋ kä wur yal ɛ la Minister of Petroleum. Cɛ lo̱o̱n ɣöö nɛnɛ jɛn ɛ bɛ lär ɛ bɛ kɛ pär kɛ naŋ kɛ duŋ radiɛn dee kun a i̱ Gat Macar ma jɛ yan kɛ bä gua̱n naŋ cie mi a lɛl ɛ Par Kuɔl. Ma Par Kuɔl ɛ Nuäär mi a jiök bi Gat Macar betray cɛ wa i̱ bɛ betray Gat Kuɔl. Cɛ wä bɛ betray. Cɛ wä bä Gat Macar, cɛ Gat Macar cɛ betray. Ca wä nɛ ŋa? Ca Gat Macar a betray. Ca wä nɛ nyin ŋuan ca Gat Macar a betray kɛn. Cuɔ la buɔ̱n nɛ walɛ mɛ. Mɛ ca gaa Jikäny nɛ. Ɛ kɔn ji̱ dhɔaar. Yes, kɔn diaal kɔn Nuäärä. But la ta̱nɛ kɛ gua̱a̱. Puɔt kaŋ, yes. La ta̱nɛ kɛ gua̱a̱. Mi la ŋa̱n ka̱m ni raan cuɔ̱ɔ̱n banɛ kulɛ gɔw. Cu cuɔ̱ŋ raan cu i̱ wä naŋ ji̱n kɛ ɣöö ŋän dee tɔŋ mi da̱k kɛ social media. Cäŋ bɛ walɛ rakin ji̱ Jubɛ ko̱r ɛmɛ ko̱r dee tɔŋ. Yes, ba wä ko̱r dee tɔŋ kɛ ɣöö cäŋ a jiök ar na ko̱r. Cɛ ŋän cɛ nɛ wur yɔal tɔɔr ka jiök yɔr mac. Tɔɔr yɔt ɛ mac lap jiɛn tɔɔr kɛ lɔcɛ kɛ ɣöö yakɛ cie manä. Ka̱ŋ ma kanɛ yɔt ɛ mac lap jiɛn ka̱ŋ ma kanɛ kɛ ɣöö yakɛ cie manä kɛ ɣöö ba meckiɛn bi thol. Kä nakä kɛ. Cɛ ŋän, yakin ŋän cä kɛ support, yes. Kɛ gaat maar cä kɛ support, yes. Why not? Cä kɛ support kɛ gaat Nuäärä. Kɛ gaat maar cä kɛ support, yes. Cɛ lo̱o̱k wä ba kɛ ya. Kä cɛ lo̱o̱k ba gaat maar ti piny ba kɛ ya. Ŋän maar du ta America maar di tɔ̱ ti pany di la mi ŋän di wä wala ya kɛ maar tɛ kɛ Africa liam wala Africa. Lakin kɛ gaat maar. Kä bɛ jɛ kä ŋä wä ni ba kɛ ya. A cɛ ruac kä media. Cɛ la wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɔ gaat ɛ kɔ kɛ di ya kɛnä. Ca ŋä cɔl kä New York ca wä White Army. Ɛ ca kuäŋ kä tɔr cä kɛ jiök kac kɛn nɛy rɔ cikɛ White Army ciɛ tɔr gaŋ ni cieŋ. Ca kam evidence nɛ kiɛn ca jiök kɛ rɛw diɔ̱k ŋuan White Army ciɛ terrorist. Cä wä New York, cä wä DC, tha̱a̱ŋ a bɛ ci cɔk kiɛn ci wä. Ca wä lar kɛn bä White Army ciɛ terrorist ni ŋuan bä ti wä kɛ piny tial ti wä kä center ɛ kiɛn bä thi̱n. Ca lar ɛ naath. Cɛ ŋän kärɔadä. Cakɔ bi jiɛn kɔ tha̱a̱ŋ a ɣöö lar jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ni ti gar kɛ ŋuan lɔɔt ti ti. Thilkɛ mɛ, thilkɛ cɛ dee mi a form. Cɛ kum mi a form dee kum mi juɔc kɔ. Kɔn mëë lo̱k ni lo̱k ni da̱k kɔ dhɔra. Thilɛ kum mi a kɔ form bakɔ jiɛn bani muny lap no. A kɔn Nuäärä mi te tha̱a̱ŋ kɔ kɛ kum mi te tha̱a̱ŋ kɔ, te tha̱a̱ŋ kɔ ja̱a̱ŋ kɛl, te tha̱a̱ŋ kɔ kɛ Nuäär kɛl, te tha̱a̱ŋ kɔ tiat kɛl. Kɔn Nuäärä kɔn i̱ di gɔw. Cakɔ la ta̱a̱ guäth kɛl ba du guäth kɛl ciɛ kɛn ja̱a̱ŋ ca du ca kueŋ guäth kɛl a rɔ kueŋ kä kumɛ. Kɔn ta̱a̱ kɔ, kɔn ta̱a̱ kɔ raar. Ta̱a̱ kɔn i̱ di nyin ŋuan ti jiök naan ila naath ɛmɛ. Nɛy ti kɔn cam jiɛc kɔ ka thi̱n cikɛ wä kui̱ ja̱a̱nä. Cu nɛ kɔ tin kɔn in cuŋkɛ nɛ kɛɛl ka thi̱n cuŋkɛ nɛ kɛɛl lo̱k kɛ wä ba na rɛ jiäk. Cu mäni kɔn, mäni kɔn mi di go̱o̱r ni mi̱eth bä ci wä kä ja̱a̱ŋ. Mäni kɔn go̱o̱r ni mi cam kɛ ca pua̱nykiɛn wä ka̱m ja̱a̱ŋ kɛn. Nyieri kɔn go̱o̱r ni mi cam kɛ ca pua̱nykiɛn wä ka̱m ja̱a̱ŋ kɛn. So ci nɛ gak kɛ bä ko̱ŋ ɛ Nuäär di̱t. Nuäär ciɛ duŋ ram kɛl. Kä Nuäär ciɛ dhɔr kɛl. Nuäär ciɛ dhɔr kɛl. Kä Nuäär ciɛ duŋ ram kɛl. Kä Nuäär ciɛ duun ni ŋän dɛŋ, kä ciɛ duundu, kä ciɛ duŋ a duun an kɔn diaal. Ɛ wä ba kɔn kulɛ cɔl ni ti naath, ɛ wä ŋuanɛ ciɛ ram kɛl. Ɛ wä ŋuanɛ. Kä ta̱nɛ kɛ different opinion. Ram bɛ ben kɛ opinion bɛ wä nɛnɛ ciɛ lo̱ bɛ wä nɛnɛ ciɛ nhɔ. Kɔn Nuäär kɔn di kɛ wä la ruac nɛ kɛ opinion na kɔn canɛ, ca ra buɔnɛ ɛ ŋa mi raan danɛ banɛ kɔ buɔth kɔɔr no. Jɛn a nɛy ti ŋuan ci wä kɛ duɔ̱p lɛr ka i̱ wä nɛy ŋuan wä kɛ duɔ̱p a i̱ wä nɛy kɔn wä kɛ duɔ̱p nikä kɛ wä nɛnɛ ɛ kɔn nɛy ti di̱m kurak nhɔkɔ ni wä nɛnɛ ba lɛt. Cu cam jiɛc mään kɛnɛ cam jiɛc nyiet ti kɔn ca jiɛc ba wä thiäŋ ri jiɛckiɛn ci nɛy gakɛ kɛ cieŋ cä la gakɛ kɛ kɛ ŋa̱c jiɛn nɛy tɔ cieŋ cä ruac kɛ. Cieŋ cä kueth ca kɛ cuɔ̱ŋ Nuɔr wiɛw cä kɛ jiök nɛnɛ cikɛ dee mär ca rɔ ca jiök kɛ dee mär riɛt kɛn. Ko ca wi̱c yɛn kueth ca wi̱c yɛn guɔl mi̱eth ɛnɛ ca wi̱c yɛn ɛmɛ riɛt kɛn ca wi̱c yɛn guɔl mi̱eth ɛnɛ kɛn ca ŋä dee ri̱t kɛn. Cäŋ bä rac yɛn panyɛ jɛ ram mi lo̱k kɛ kɛn kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ lo̱k dɛn tɔŋ jiök na ɛ ŋu jiök na nɔmɔ yes bi jiök ji̱n ɛ ji̱n cam jiɛc ko nhɔk ni ji̱ juk kä rɔadu nhɔk ni rɔɔdu kä rɔadu. Go̱o̱r ni position kɛ ciö nath. Ko rɛy ni nyi ŋuan a pay a di muhimu ti go̱o̱r ni position mɛ a wä cual kɛ mal bikɛ riŋ. Go̱o̱r ni position ɛ kɛn go̱o̱r a ni bɛ wä cam tekɛ thi̱n. Ŋän dɛn tɔ̱a̱ŋ kɔn nɛɛkɛ te jɛn a bä kɛl ikɔn cakɔ go̱o̱r ni wä ni tɛm bakɔ cam nɔw. Ni jɛn a bä kɛl kɔn nɛn ci ben mi nan ci ni bä kɛ wä tɛmɛ ba bä cam ni jɛ go̱n ni miɛth ni wä go̱n ni wä nɛ kɔn bikɛ la free ni, that's it. Ciɛ ŋän dɛŋ bä in wärä mi wä la free thilɛ ja̱ŋ tini kɔn ka nuɔrä thin nyuurä naath tɛl lɔc nath wä na dep. Bi wä dep kɛ rɛc ko bi wä dep bi rɛc ko nööŋ bi wä puac yiër ram bär ji̱ bi wä ni mi kɛ jäli kɛ cok ku jäli kɛ ta̱a̱ndu. Ɛŋu wä nɛ gak kɛ raan ɛ kuäär ŋu ma ɛ kuäär bi na wä cuɔ̱ŋ där kuëër. Ma ɛ kuäär ba wä cuɔ̱ŋ rɛ jɛ Taban ba cuɔ̱ŋ rɛ jɛ ŋa bi nɛ wä cuɔ̱ŋ mi go̱o̱rɛ kuäär. Kä mi thilɛ kuäär mi go̱o̱rɛ bi nyuur ciëndɛ ɛn ɛ rial nɛn ti wi̱i̱ mɔ luɔ̱ŋ kɛ kuäär kɛn ca thuk kɛ kuäär cäŋ nɛ Bill Gates mi riäŋ ɛ kuäär. Ma Bill Gates ɛ kuäär guɛth dɛ ciëndɛ kɛ kuak kɛ tɛ kua leny nɛn Trump yio̱w ɛn Bill Gates. Kä cia mi nɛn Bill Gates ɛ wɛ cuɔ̱ŋ kɛ kuäär. Cia mi liɛŋ ɛ Bill Gates puɔ̱nydɛ. I̱ wɛ cuɔ̱ŋ kɛ kuäär ciɛ wur nan te kɛ Amazon cia mi liŋ wɛ cuɔ̱ŋ kɛ kuäär. Gat te kɔn te yio̱w ria̱ŋ ria̱ŋ te kɔn cia mi liŋ te kuäär mi go̱o̱r kɛ kɛn. Dhɔran ɛ wal ram mi riäŋ riäŋ ciɛ kuäär a go̱o̱rɛ. Ko luɔ̱k wun ti kɛ ma ca kɛn ti ba ilɛ wä moc kɛ ri ti ba ilɛ wä kueth na ti ba ŋuɔ̱t lɛ ca kɛ go̱o̱rɛ tha̱a̱ŋ nath. Tha̱a̱ŋ nath pan ca kɛ go̱o̱rɛ kɛn. Tha̱a̱ŋ nath ca go̱o̱r kɛ rual di̱i̱t mi go̱o̱r ami ral län business dɛ rual di̱i̱t mi cɛ go̱o̱r. Wä bi lɛ wä kɛ campaign wi̱i̱ ral lar jɔl wala ŋa̱a̱ mɛ jɛn thi bä lɛr kä yɛ ɛn gɔaa ni ŋän ŋa̱a̱ mi cɛ wur mi gɔaa bi na päl lar jɔl ɔrɔ ca nhɔk kɛ tha̱a̱ŋ nath. Ciɛ ŋän dee campaign bä ram bä ŋa̱a̱ päl lar jɔl wala ŋa̱a̱ mɛ ram mi jiɛɛk bä kueth ŋa̱a̱ mɛ ram mi ci rɔ luäŋ ŋa̱a̱ mi cɛ dee luäŋ ɛŋɛn bä ŋuan ral lar jɔl kɛ jɛ mɔ. Ma ma tɛm la bi la ni ŋän dɛŋ bɛ lät kä mɛn cɛ thuɔ̱k cia nhɔk cia nhɔk cia lo̱ a bä nyuur ciɛndä cɛ yɛn biŋ pen nyuur ciɛndä. Ciɛ mɛ bakä social media jiɔn a cuɔr ŋä kueth cäŋ ram kueth ŋä cuɔr gak kɛ jɛ. Cäŋ ram lät mi jiɛ cuɔr jɛ loc kui̱ ɣöö ɛŋɛn ni bakä social media bä bɛ ruac. Thilɛ ram ɛ jiɔ bɛ wanɛ social media bä ruac nɔ. Ni ciek ka ɛ nööŋ ni gatdä ka ɛ nööŋ ni maar ka ɛ nööŋ ni gua̱a̱r ka ɛ nööŋ ni dämaar ka ɛ la lär ba lam ŋän dɛŋ. Mɛ ram ciɛ jiɛ bɛ kueth bäŋ kueth lam ŋän dɛŋ. Nhɔakä jɛ kɛ ɣöö cä ben kä media. There's nothing mi dee na wä jiök jɛ wä ŋän ca kueth ji̱ pan ga ca ŋä kueth ga ji̱ ken ca ŋä kueth. Lɔw ca ŋä kueth ji̱ bi tiɛ tɛ ram mi kueth ŋä ɛŋu ŋu ŋä naŋ thi̱n kä ŋän kɔn ŋän cä ben kä media wä. Bɛ kueth ram mɔ den tɔŋ ram mi jiök den tɔŋ kui̱ ŋɔ den tɔŋ yɔŋ den tɔŋ kui̱ ruac den tɔŋ thim ŋä yɛ den tɔŋ mɛnɛ den tɔŋ ram mi tenɛ bɛ ŋä kueth tha̱a̱ŋ wä thi̱n. Ŋa̱c rɔɔdɛ ɣöö ŋän ŋa̱. Ɛ jɛ nan ci la ŋɛny kɛ ŋä ku ŋa̱c rɔɔdɛ. Thil ram mi tɛ̈rä kɛ jɛ. Thil ram mi gak kɛ jɛ gua̱n tɛ̈rä ɛ ja̱ŋ mi näk nuɔ̱ɔ̱rä. Gua̱n tɛ̈rä ɛ ja̱ŋ mi näk nuɔ̱ɔ̱rä. Bɛ nyɔk kɛ lär yɛ gɔaa gua̱n tɛ̈rä ɛ ja̱ŋ mi näk nuɔ̱ɔ̱rä ɛ jɛn gua̱n tɛ̈rä. Ba di yɛn rɔ kiɛn cäŋ gak jɛn kɛ ŋä ciɛ maarä ni di maar kɛ ŋä ram mi ci maar kɛ ŋä. Pä rɔ gak ŋä thim mi gak kɛ ji̱. Ku ŋa̱c jɛ ni gak ji̱. Ɛ go̱r kä dɔ̱ŋ te duun mi yɔ gɔɔ. Dɔ̱ŋ ciɛ gat kɔ la jiön ni ɛ cam kɛ ŋɔak kä Jubɛ cam jiɛ dɔ̱ŋ dee lɔ jɛn wä jiɛ dee kueth kɛn yes ɛ cuɔ̱ndiɛn. So dee kueth kɛn kueth cakɛ gɔɔ. Mi cɛ kɛ mi pen kɛ wun ni ba na ji̱ na dee kɛ lɔ jɛn jiɛ wä mɛ anuɔ̱n na ba kul mi kɛ yio̱w ɛ kiɛɛr dee wä ji̱n dee ŋuurɛ gak nhiam nɔ kä kɔn dakɔ ni nuɔrä. Ɛ ŋuurɛ gak nhiam kä ti̱n kä America ci mi la yɛn ji̱ America mi cia dee ruac thi̱n. Nɛnɛ ɛ kɛ näk nɛy kɛ ji̱ Africa nɛnɛ ji̱ Africa cuɔ ruac thi̱n. Ɛ kɛ näk nɛy kɛ bi nɛy kɛ cam ko cam kɛ rim naath kɛn. Ɛ kɛn nakɔ ba rimkiɛn cam. Ɛ kɛn nakɔ ba rimkiɛn cam. Ɛn kɛn garɛ kɔn tekä Jubɛ kɛn nakɛ garɛ kɔn ba rimkiɛn cam cuɔr ruac thi̱n yɛn ji̱ mɛr kɛmɛ nɛ yɛn ji̱ raar ŋu mi naŋ yɛ thi̱n. Ko̱r ɛmɛ ko̱r ji̱ raar ɛ ko̱r ji̱ raar ɛ gua̱a̱ ŋa̱diɛn ko̱r jiök yɛ cuɔr nan ni cuɔr yɛm na cam. Ɛ jɛn in jiɛk. So min dee lar yɛ yɛn nuɔrä. Ko̱r raan kɛ ja̱ŋ. Mi naŋ jɛ very simple ca naŋ very simple ŋän dɛŋ. Mi naŋ jɛ duny jäŋä very simple ca naŋ very simple duny jäŋä. Ɛn ca bi cieŋ cɛ kɛ India. Ca bi cieŋ cɛ kɛ Aboriginal kä South Sudan. Ci gaat dämaar cikɛ bi cieŋ la bi wä lim ni kɛn Aboriginal la. Ci gaat dämaar cikɛ bi cieŋ la Said, Said ti kɔn te kä Masir ti kɔn la bä län ti kɔn ci bä rɛy Kaira, Kaira, Egypt cual yɛrɛ mi yɛ dundiɛn. Ca kɛ wä ga̱a̱r raar a thɔŋ mi kɛ wä kɛn col kɔ da kɛ wä ga̱a̱r raar ya ga̱a̱r a thɔŋ mi. Ca kɛ wä ga̱a̱r ni kä Said. Ca bi cieŋ nɔ. Ca bi cieŋ wä ram mi ca ga̱a̱r raar nɔ. Ca bi cieŋ lap kuany wecdä, ba bi cieŋ lap kuany kɛ bi cieŋ lap ja̱ŋ wecdä ca bi nɔ. Wä bi gatdä bɛ lɛ bi cieŋ lap ja̱ŋ. Kä ta̱a̱ tëëkä ca bi nɔ. Ɛ kɛ wä ŋä mi̱ethä nɔ. Ko̱ raan kɛ ja̱ŋ. Bia lɛl kɛ lɛl mi muɔ̱ny muɔ̱ny go̱o̱rä ni yɛ. Ŋän cɛ jiɔ cäŋ ëëdan rɛw wä ti kɛ two option kä yɛn wä rɛ bia kä ka̱n agɔaa cɛ kɛ lat yɛ kä bä kɛ nyɔɔr remind kɛ yɛ two option bia ka̱n agɔaa. Ɛ jɛn wä mi canɛ nyuur kɛ nyuuran. Kä ba rɔ mar buny kɛ na rɔ. And that's my campaign kɛ na rɔ wä ti kɛ ni kɔn la naŋ rɛ ti bi la cär thi̱n kɛ wäär bi kuäär tëë kä duwoo. Ma kanɛ wä kä buny ka kɔn mar buny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ba lɛ wä nyuur kɛ rɔ buny banɛ buny lɛ wä guic. Kä banɛ nyuur a kɔn wärä. Kɛ ɣöö kɔn kɛ ja̱ŋ. Ŋän puɔ̱ny ni Ŋän Dɛŋ. Nyuur a kɛɛl kɔn ja̱ŋ wä ba wä nyuur kɛɛl kɔn ja̱ŋ ba wä nyuur dhɔr kɛɛl mi yala South Sudan ni ba kɔ nyuur kɛɛl kɔn jɛ. Cɛ jiök ni cäŋ bi cietan bɛ loc ro̱o̱ nhial kɛnɛ Kuoth ɔ. A jɛn cäŋ ba loc kɛɛl kɔn ja̱ŋ. Mä kä cietan ka̱n cɔl ɛ Kuoth ɛn ɣöö cietan bɛ nyuɔn ɛ kɔn ji̱. Ca dee mär nyuur kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Very, very serious. It's not a joke. Cakɔ dee mär nyuur dhɔr kɛɛl nɛ kɔn ja̱ŋ bakɔ ruac wala ja̱ŋ ji̱ ram mi gɔaa, ja̱ŋ ji̱ dämaar, no, ja̱ŋ ciɛ dämaar. Wi̱c muɔl a däk na thin nɛ Holland mi cɔal kɛ jɛ Holland ɛ country, go̱lɛ Germany ɛ country, go̱lɛ ŋa̱n kɛ country in ti go̱o̱l. Kɛ tribe ni ca kul jakä country ni kɛ tribe ni. Mi wa go̱o̱r ni kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri bi nɛ nyuur lap kɔn. Ɛŋu mɛ däk nɛy? Ma bakɔ nyuur dhɔr a bakɔ piɛth. Kä ja̱ŋ bɛ nyuur dhɔr bɛ piɛth. Banɛ ma banɛ kul nyɛ rom, banɛ rom nikä. Thi kɔn mi yal kuäär mi la nyɛ go̱o̱r a go̱o̱r nɛ kɛ yɛ. Thi kɔn mi cɔal i̱ wun nɛ ɛ cia nɛ kɔn nɛ mi wiaa nɛ kɔn bä nɛ ta kɔn mɛ banɛ yiëë. Kä mi karɛ ben kä kɔ bia nyuur kɛ nyuurun. So thilɛ mi bi na lɛ nyɔk kɛ muɔc kɛ rɔal. Kä mi wun ɛ wi̱c muɔ̱n lo̱cɛ. Ba ruac wi̱c muɔ̱n cieŋ ɛn bä campaign bɛ tun this year, ma next year bä ruac kɛ kawac ni bä kɛ jiök wun ɛ kuäär mi cɛ bi thuɔ̱k. Kä kɔ kɛ ja̱ŋ. Ci nɛ bi thuɔ̱k kɛ jɛn ja̱ŋ. Kɔn ci nɛ bi give up, kä ja̱ŋ cɛ bi give up. Yɛn wun ɛ da̱a̱k ni. Mi cia lo̱o̱ mɛ bɛ duɔth kä South Sudan kɛnɛ ji̱ kuäc ji̱ bi wun ɛ kɔ wa kä buny. Lɛ kamɛ kɔ buny. Bakɔ juɔl yaŋɛ dan bakɔ guɔ̱ɔ̱r kä buny. Bakɔ ɣöör ba rɔ mär buny. Cɛ thuɔ̱k. Ba lɛn Nuɔ̱ɔ̱ri mi nan kɛ liw ba gɔ̱r Ethiopia lɛn cɛ thuɔ̱k. Ba kuiŋ nɛ bɛɛr Ethiopia thi̱n canɛ gɔw. So banɛ nyuur. So that's my ram kɛl. Jɛ la lɛ duɔr ci ni di jɛ nan ti kudan banɛ ber kɔn dial Nuɔ̱ɔ̱ri banɛ bi lar, ca kɔn kɔn dial no. Cäŋ nɛ bo̱o̱t na kɛ independent. Kä Junubin diaal kä kɛ bo̱o̱t kɛn diaal at once, nɛ cu bo̱o̱t diaal cu wä cak kɔn nɔ bä na la South Sudan nɛ ba jɛ la ba päl. Cɛ kɛn diaal kɛ tha̱a̱ŋ nath. Kɛ tha̱a̱ŋ nath dee ci bo̱o̱t kɛ South Sudan. Nɛ ti nhɔak kɛ ɣöö nɛ bi na dak kɛ jalap kɛn dee ci bo̱o̱t. Nɛ ti kɔn nhɔak kɛ jalap ti ŋut kɔr jalap ba kua jalap wä la kɛ kɛ bo̱o̱t. Let me tell you honestly. Tɛ nɛ ti ni kɛ South Sudan ti ni kɛ Juba kä bo̱o̱t kɛ jalap. Kä bo̱o̱t kɛ independent. Cikɛ bo̱o̱t kɛ na te kä unity. Cɛ kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri diaal ti guɛc kɛ ŋäti. Ti bia jɛ nhɔk ɣöö kɔn banɛ nyuur kɛ nyuuran cɛ yɛn diaal. Cɛ yɛn diaal. A ji̱n Jɔ̱ɔ̱n Tapac mi ci ku jiön nɛ, okay, ci ku wen nɛ banɛ ku banɛ nyuur banɛ kɛ rɛ rul. Tapac mɛ a kɔn luɔc Sudan derɛ nhɔk. Mɛ a kɔn luɔc Sudan pa̱ny ca wen thɔk Sudan ba luɔc kä Sudan. Derɛ jɛ nhɔk yɛn. Cɛ kɛ ji̱n Jɔ̱ɔ̱n gɔ̱rä ma biɛ nhɔk. Kɔn diaal ba kɔn luɔc Sudan ba kɔn ku rul ɛ jalap. Banɛ jal lɛ rul cäŋ kɛl bi Kuoth lɛ nyɔk gun. Bia nhɔk. Ɛ wen South Sudan jɛ nyɔk kɛ luɔc kä Sudan. Ko ca kam raar ba nyɔk luɔc kä Sudan ba luɔc cieŋ jiääkdan bia nhɔk. Kä mi dee lɛ bä nhɔk kɛ ciaŋ jäŋä mi näk kɔn ɛŋu banɛ ja̱ŋ lɛ rul ba wä rul nɛ ja̱ŋ. Ɛŋu wa rul jɛ dhatu? Ruɔl jɛ bɛ ŋäc ɛŋu jɛn ci ci wä rul tɛmɛ ŋäc jɛn ja̱ŋ jɛ liŋ wi̱cɛ. Tin ca ku jiɔ ji̱n Jɔ̱ɔ̱n Pa̱ny ja̱ŋ bi wä rul jɛ lɛ rul ci rul criminal. Criminal bi rul criminal mi thirɛ wä bi kueŋ ɛ thi̱c ji̱n. Kä mi yiëë wä thi̱c bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n wä ŋu yiëë ni jɛ mɔ. Ko ja̱ŋ criminal ja̱ŋ cietan. Cietan ɛn Kuoth Pa̱ny cikɛ loc kɛl nɛ a jɛ nööŋ kɛ ro̱o̱n nhial cietan bɛ lɛ ruec cäŋ kɛl ci Kuoth wen ɔ. Ji̱n Jɔ̱ɔ̱n ko cual ji̱ Jɔ̱ɔ̱n. Ko ci rɔ cɔl ɛ Jɔ̱ɔ̱n. Ɛŋu Kuoth kärɛ wee cietan bɛ ro̱o̱n nhial ɔ ɛ cäŋ kɛl ɛ bi lɛ ruɔl cäŋ kɛl ɛ can bi gaak. Kɛ ɣöö cäŋ kɛl ɛ bi lɛ rul kɛ cietan ɛ Kuoth jɔ̱ɔ̱ŋ nyuɔn ɛ kɛl cäŋ kɛl ɛ bi lɛ rul cɛ tuɔɔn ɔ. Ca jiɔn ɛ jɛ Kuoth ji̱n can bi te kɛl can da̱k. Ko ti caŋ mi jiääk can da̱k da̱a̱n ɛ jɛ ɛn bi te nhial ji̱n bi te piny can da̱k can da̱k wurɛ. Buay mi te yimɛ cɛ woc. Ko jɛ nan dhɔl iŋä. Ca woc ɛ Kuoth. The same thing kä kɔn kä ja̱ŋ. Ɛŋu mi go̱o̱r ba rul ɛ ja̱ŋ? Ja̱ŋ banɛ rul kɛ luŋ, ŋu banɛ go̱o̱r kä jɛ? Ŋu mi ruɔl nɛn jɛ dhatu? Ɛŋu banɛ go̱o̱r, ŋu banɛ jɛ kä jɛ? Jɛn canɛ ku rul nyaŋ, ŋu banɛ jɛ kä jɛ ja̱ŋ? Ba rul ɛ jɛ luŋ. Raa la nhɔk ram mi te ciaŋ mi gɔaa, cik ni nyal mi yɛ kuën walɛ Jɔ̱ɔ̱n, kuën ni nyal kɛ ɣöö bia bɛ te ciaŋ mi gɔaa mi bi wä dɔp kä jɛ. La kuën ni nyal mi gɔaa mi bi kuay ti gɔw bi kä wä jiɛ puɔ̱nydɛ. Ci la kuën ni ɣöö nyal lɔɔrä bäth. La kuën ni nyam mi gɔaa mi ŋi̱i̱c raam mi bia wä cieŋ kɛɛl yɛn ɛ jɛ. Cieŋ kɛɛl ɛ wä däär nhiam kärɔa wä cieŋ kɛɛl, but bɛ tɛɛ gua̱a̱ mi tɔt mi bia cieŋ kɛɛl mi bɛ cuɔ̱ŋ kɛ ji̱ kɛɛl. Kuëëni ni nɛy di mëë dal a kuëëni dhɔr mi luaŋ kɛ rɔ̱diɛn kɛ ɣöö nɛy di bikɛ cuɔ̱ŋ kɛ ji̱ kɛɛl cieŋ kɛɛl kä bi cuɔ̱ŋ kɛ kɛɛl. Ci dee wä go̱o̱r ni ram mi cia bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kä thim ya lar kɛɛl kä guic ni näkdu. Ɛ bɛ rul biɛ ku ram mi guic ni näkdu biɛ ku rul di. Ram mi ŋur cië muɔɔrä ŋur dee muɔɔrä biɛ rul di. Ji̱n Jɔ̱ɔ̱n ci ku ji̱ rɔ pa̱ny ci ku la kuäärä pa̱ny biɛ rul di ram mɔ. Ciɛ wä do̱k kɛ riɛy study gɔaa kɛ riɛy guiy riɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Kömi ciɛ guiy gɔaa ram ruacɛ ji̱ ji̱n Jɔ̱ɔ̱n lakin kɛ Jɔ̱ɔ̱n diaal kɔn ci gɔaa ti guiy kɛ jɛ ɣöö ɛn a tekɛ South Sudan ba ro̱o̱l bi kuäär bɛ la nuɔ̱ɔ̱r, bi nuɔ̱ɔ̱rä bikɛ ben kuäärä. It doesn't mean anything. Ci dee mɛr cieŋ kɛɛl kɛ gua̱n cieŋ i̱ jiääk ɛ bɛ gɔaa kä cär cɛ dee mɛr gɔaa. Kuäär ja̱ŋ ma ja̱ŋ mi gui̱c ciɛ bin banɛ rul kä bin a duiɛ rul. Ɛŋu ŋa̱r mɛ tekɛ luaac ca käm raar ɔ. Mɛ go̱r mɛ ba rɔ rul ɔ gɔaa ba ruac kɛ ruac mɛ gɔaa. Ŋa̱r mɛ tekɛ rɛc ɛŋu ca käm raar ɔ. Ɛŋu te ni pa̱ny ni gakɛ na wee cin wä wee bakɔ la na bin a ruec ŋu lo̱kɛ jɛ kɛnɔ. Ɛ rul ŋa̱t in go̱r ba rul kä mɔ. Ji̱ raa la rul ni ram mɛ tekɛ mɛ ŋäc rɔɔdɛ mɛ te mi gɔaa mi jɛ bia rɔ kulɛ rul kɛɛl bia kulɛ nyuur. Ɛn jɛ rul sɛnɛ nɔ jɛ kuɛn ji̱ rul ram mi gɔaa mɛ te ciaŋ mi gɔaa. Cäŋ ni America mɛ kɛnɛ Australia banɛ wä thi̱n tekɛ background check. La jɔl kɛ ji̱ cie mɛ ji̱ criminal, ji̱ criminal. La jɔl kɛ ji̱ cie mɛ ji̱ criminal kɛ ji̱ criminal ni kɛ America mɛ. Wä ba ikun America mɛ jɔl ji̱ cie. Mi ca ji̱ criminal ca idɛ no̱o̱ŋ. Ni kɛ Australia ca ji̱ criminal ca idɛ no̱o̱ŋ. Ca ji̱ criminal ca idɛ no̱o̱ŋ. Thank you, Kɔŋ Wäl. Ca idɛ no̱o̱ŋ ma ji̱ criminal. Ci dee wuciɛn kɛl criminal yɛ ɛn criminal ma bɛɛr wälä bɛ gɔaa. Criminal derɛ gɔaa di. Ji̱n ti cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ji̱n Jɔ̱ɔ̱n ko dɔ̱ŋ kiri kɔn cieŋ kɛɛl kɛ cuɛr. Dɔ̱ŋ kiri kɔn cieŋ kɛɛl kɛ lär. Dɔ̱ŋ kiri kɔn cieŋ kɛɛl. Te ne kiri cieŋ kɛ kɛɛl. Ca rɔ cieŋ. Kiri kɔn cieŋ kɛɛl yɔ̱ŋ kɔŋ ŋa ma ni kɔŋ cɛ rɔ cieŋ. Tɛ ni ti ca lɛl ti ca diɛn cieŋ cieŋ ci wuri bikɛ cieŋ bi pal kɛ 24/7. Yi ji̱ sɛ la la de. Cikɛ da ca dee mɛr cieŋ. Kɛ ɣöö a character in ca choose kɛn. Human being min cɛ choose ciɛ la luäŋ kɛ biɛ cieŋ kɛ human being cɛ rɛ ji̱. Cɛn dee wä ja̱a̱ŋ banɛ kɛ cieŋ bi la ri di gɔw. From 2013 cɛn dee kɛ moc kɛ chance. Ɛ wä lat kɛɛl kɛ South Sudan. Cäŋ ni kɛɛl kɛ South Sudan. South Sudan duan kɔn diaal. Cɛn dee kɛ moc from 2013. Ɛ wä manɛ mɛ cäŋ walɛ mɛ kɛ rundi. Jɔ̱ɔ̱n. Ɛ can ni mi an a kam kɛ ɛn ja̱a̱ŋ. Kä ŋot ɛ bo̱o̱ kɔn kɛ tayar jiön ɛ kɛ kɔn kɛl. Ŋot ɛ nak ɛ gaat kɔn jiö kɔn kɛl. Ca na näk kɛ tuɔn thok ca na ŋot ɛ ca na kɛ jiö ŋuɔ̱n ɛ kɔn kɛl. Ca na bɛ näk ɛn a ba na bɛ näk ba na bo̱o̱ ni kɛ buɔ̱m ni. Ba na bo̱o̱ ni close buɔ̱m. An a wee ŋuɔ̱n ɛ ci cɛk ni kɛl. Kar ciaŋ mɔ kar cin kuɛl a ciaŋ mɔ kɔ mi ruŋ ma dhiri lɛ lo̱n ciaŋ mɔ. Ma ciaŋ dhiri lɛ lo̱n ciaŋ mɔ. Raan di cuarɛ kan ni ciaŋ. Dee gat cuarɛ kan, dee ciek cuarɛ kan, dee wur mi cuarɛ kan ni ciaŋ, dee ji̱ luaak kɔn cuarɛ kan ni ciaŋ, dee la wän ji̱ li̱ŋ ni baŋ bo̱o̱ yɔɔ, bi buɔ̱m ben yɔɔ, wi̱i̱ cieŋ rɛy pi̱i̱nä, tɔ̱ɔ̱c na rɛy pi̱i̱nä kä Pan Gak, tɔ̱ɔ̱c na ci na puɔt kä na thɛ ci na ri̱ŋ ni kui̱ yiër, ci na tɔ̱tɔ̱ kɛn dee nhɔɔni kɛ. Banɛ cieŋ thi̱n nɔ kɛ banɛ ja̱ŋ rul. Ca cɛ nyin gua̱dɛ. Cɛ nyin gua̱dɛ. Cäri thi̱n ji̱n Jɔ̱ɔ̱n yɛn Jɔ̱ɔ̱n ti kɔn i̱ guɛc jɛ. Ɛn wun nɛ ciaŋ ɛmɛ ɛ bɛ gɔaa kɛ kɔn yɛn Jɔ̱ɔ̱n ti kɔn kɛ yɛn Peter kɛ yɛn Simon kɛ yɛn David ni ti guic yɛn ɛnɛ nɛ. Ɛ bɛ kɔn naŋ cäŋ kɛn mal mi dik a luk rɛ̈t. Ɛ bɛ kɔn naŋ cäŋ kɛn wiaa carɛ thi̱n. Cä puc ni yɛ yɛn ɛ biakä nɛy kɔn ɛ kɔn ɛ ci nɛn nɛn duŋ jäŋ duŋ jäŋ ɛ jiäk ɛ cä puc ni yɛ ɛ biakä nɛy ɛ banɛ bɛ lɛ yow. Mi ci go̱o̱r kɛ ben wer kä kɛn ja̱ŋ mi lär kä kɛn ci nɛy ci pen. Ci nɛy cɛy dee mär kueth mi dee kueth ji̱n ɛ kui̱ ŋuak ɛ ŋuak nɔ cɛy dee mär kueth gat maar. Mi ciɛ nhɔk wä bi ja̱ŋ bi wer kä ja̱ŋ bi ɛ rul. Wer ɛ Bar Kadhal ko̱r dɔ̱ŋ kir kɔ Bar Kadhal wer ɛ Bar Kadhal bikɛ jɔp bɛ rul mi ba jakä sultan kɛn ɛ ja̱ŋ. Marial Benjamin. Example mi gɔaa kɔn diaal Marial Benjamin. Example mi gɔaa mi di̱t ŋa̱c wä ja̱ŋ. Ciɛ ram banɛ mi rul kä yan bi wä banɛ rul in ja̱ŋ. Marial Benjamin. Marial Benjamin Bill. Mi ɛ gat nyal jäŋä. Pithɛrɛ ja̱a̱nä. Ŋäcɛ ni thok ja̱a̱nä. Mi ɛ bä rɛ wɛ cuɔ̱ŋ ca jiödi. Ca jiö ci dee cuɔ̱ŋ rɛ ja̱a̱nä wen rɛy nuɔ̱ɔ̱rä ji̱n guurä nuɔ̱ɔ̱r wen rɛy nuɔ̱ɔ̱rä kä kui̱ni ni malɛ. Pithɛrɛ ja̱a̱nä. Ca jiö ci dee mɛr cuɔ̱ŋ rɛ ja̱a̱nä wen ɛmɛ. Wärɛ bi cuɔ̱ŋ dhɔrun yɛn nuɔ̱ɔ̱r. Guurä ni wulɔkä. Marial Benjamin mëë wɛ kurthi jiɛ wɛ jiɛn nuɔ̱ɔ̱rä. Jɛ ni di wä dee banɛ ja̱a̱ŋ banɛ jɛ rul banɛ rul wɛn ŋa̱t yɛn ram mi lo̱w wä ni nɛ ba rul kɔn mi ja̱ŋ ben mi yi kuën ja̱a̱ŋ kɔn ɛ pani ri kä ŋa̱t ji̱n. Yɛn ɛ kɔn wut ti muɔyɛ jɛ muɔyɛ ŋa kɛ thäm kɔn buɔn nɛ ɛ dee na te kɛɛl kɛ ja̱ŋ yɛn ja̱a̱ŋ kɔn i̱ kɔn rɛydan ŋi̱ yɛn kɛ. A ji̱ kuën ja̱a̱ŋdan dhiec. Tɔ̱ leader rɛy nuɔ̱ɔ̱rä cɛ tha̱a̱ŋkiɛn cakɛ bi lɛ kuën ji̱ kɛ lany. Liŋɛ gɔaa ni cɛ tɛk ni yɛn ɛ kɔn i̱ cia bɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱rä kɔn i̱ cia la nuɔ̱ɔ̱rä kä cia nuɔ̱ɔ̱rä kä cɛ tɛk ni yɛ kä ci gaarkun cikɛ la nuɔ̱ɔ̱rä cɛ tɛk ni yɛ. Lakin latdä ni gua̱th ti kɔn in bäkɛ thi̱n bikɛ liŋ gɔaa. Nɛnɛ Dɛn Tem, Dɛn Tem jaa thi̱n mɛ ret pany cual jɛ Dɛŋ a Tem. Dɛn Tem. Ŋut ɛ tekä cual jɛ Dɛŋ Atem. Dɛn Tem ŋut ɛ tekä cual jɛ Dɛŋ Atem. Ɛ Dɛn Tem inan. Mäni cie mani ŋut kɛ rɛy Buɔɔr. Ɛ Dɛn Tem. Nɛnɛ kɛ luaak Dɛŋ Garaŋ. Ci bi ruëë rɛy Nuɔrä wun Nuɔrä. Kä Dɛn Tem ɛ wun Nuɔrä mɛ ruac kɔnɛ. Nɛnɛ Abdalla Cuɔ Dɛŋ. Ɛnɛ wur jaŋ min diɛl ɛ Cuɔ Dɛŋ Luth. Nɛnɛ William Nyuɔn Bany. Kɛ ciɛ mɔny ituil. Ciɛ mɔny ituil kä Bintiu. Cɛ bi lɛ kui̱n ji̱ Bintiu kɛ ciɛ mɔny ituil. Ala mɔny tuil lap tuil tuil lɛ thok janɛ lap ciɛ mɔny ituil. Mɔny tuil. Mɔny tuil. Liŋɛ kɔa. A ta̱a̱ pa̱ny kɛ Nuɔrä cikɛ dee wurɛ Nuɔrä. Ci gaat mɔny tuil cikɛ dee wurɛ Nuɔrä kɛnɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Diɛn rɔ nɛ kɛ bul. Ci Cuɔ Dɛŋ dee bɛ wurɛ ida ɛ Cuɔ Dɛŋ ɛ ja̱a̱ŋ kɔn ji̱ dee rɔ nɛ kɛ ji̱. Ci dee wurɛ gaan wäär dhir ja̱a̱ŋ rɔ kɔn rɛ gaan wäär. Lap gaat dee läkä. Cual kual cual kual cual kual dee läkä ci dee wä rɛy gaat wä kɔn kä gaat ja̱a̱nä. Ci dee wä rɛy lɔkä. Ma diri kä wä gaat kɔn ti a ti rɛy lɔkä ti kɔn ti ja̱a̱ŋ ti kɔn ni ca rɔ jakä kɛn leny ni jɛ ko̱r jäŋä kɛn. Lär ŋä Nuäärä ci mär kuɔm rɛ ja̱a̱nä mɔ. Mister John, ci welcome. Lär ŋä Nuäärä ci mär kuɔm rɛ ja̱a̱nä mɔ. Gɔ̱r yɛ piny. Nuäärä ci mär wä rɛ ja̱a̱nä. Ci wä la kuɔr mär rɛ pany mɛ gar kɛ kuar rɛ pany läni kɛ ŋä. Läni kɛ ŋä walɛ kɛ banɛ kulɛ cieŋ kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Läni ŋä Nuäärä ci mär wä nä ka wilɔ ci wä la kuɔr ka wilɔ. Läni ŋä Nuäärä män gar kɛ rɛ thit rɛ pany ka wilɔ. Läni kɛ ŋä. Wur yɔl ɛ Miakɔl kä Minnesota. Di kä South Dakota. Miakɔl. Miakɔl in ji̱ kɛ thuk Nuɔrä. Kä guan mi la luɔk kä Bintiu. Ɛ wur Bintiu mi la luɔk Nuɔrä. Wur jäŋä mi la luɔk Nuɔrä jɛn. Ɛn ja̱ŋ in ja̱ŋ. Kä la luɔk Nuɔrä. Miakɔl ɛmɛ ci lɛ mɔ ram ɛnɛn. Miakɔl ɛmɛ cɔalɛ Thabir. Luɔk Nuɔrä kä ja̱ŋ kä ca pal jɛ Nuɔrä kɛ Nuɔrä ni di gɔw. Nuŋ ni ŋäc Nuɔr mi luɔk ja̱a̱n wä luɔk. Mi yuɔ pal kuäärä kɛn. Nuŋ ni ɛŋä. Nuŋ ni ŋä mäk tɛr. Mämä Nuäär. Mäk tɛr mi mämä Nuäär mämä jɛ ni ro̱l Nuäär cu la mäk rɛy tɛr. Nuŋ ni ɛŋä. Nuŋ ni ŋä nyiɛ bär mämä Nuäär. Mi ma ka Nuäärä mi ci wä te rɛy bär mi ci la nyiɛ. Nuŋ ni ɛŋä. Gɛɛr wä bi jiɛn ɛ Nuäärä. Bä bar bɛ bä nyuur bɛ la kuäärä ɛ Nuäärä. Bä ja̱ŋ bɛ bä la kuäärä ɛ Nuäärä. Bä tɛr bɛ bä la kuäärä ɛ Nuäärä. Ɛn raan mi ci bɛ rɛy Nuäärä kä ji̱ ram mi ti kɛ dignity nhɔk Nuäär ba jɛ jakä kuäärä ɛ Nuäärä. Ba jakä kuäärä ɛ Nuäärä. Kɛ Nuäärä tekɛ kɛ democratic. Nuŋ ni ŋä raan kɛn thuk duëël rɛy South Sudan. Mɛ cin Nuäärä kɔn kuɔm ciɛnɛ nuŋ ni ŋä. Di wä banɛ ja̱a̱ŋ kum ba ruac kɛ ja̱a̱ŋ ja̱a̱ŋ ŋa̱t diɔn banɛ wä kumä. Ja̱a̱ŋ cɛ lar ji̱ wä nɛ nɛ Dinka born to rule, not to be ruled. Period. Mama di ga luk. Mama di nyɛ tuɔy. Mɛrɛ bɛ lar ŋä bɛ. That's why yɛn nɛy ti kɔn na kuäär. Go̱rɛ kuäär kɛ ɣöö tɛkɛ nɛy ti bakɔ ruac kɔn, tɛkɛ nɛy ti bakɔ lɛl ni kɔn. Mɛn ni rɔɔdun. Mɛn ni rɔɔdun. Duun ja̱ŋä. Ciɛ bi lo̱ŋ ɣöö canɛ jɛ luɔc. Ciɛ bi lo̱ŋ ɣöö canɛ jɛ ruac. Ciɛ bi lo̱ŋ ɣöö bi ram mi nyuur kɛ nyuur kä kɔn. Kɛ ɣöö cäŋ ni ciek ni cäŋ mi cia dun ŋɔaŋ. Cia la kuɔth ni ciaŋ dee ŋuan dee ram kɛn ni kä yɛ. Nɛn ciek ciɛ la kuɔk kɛ ciaŋ mi jiɛ dee ŋuan dee ram kɛn ni kä yɛ. Mi ci ciaŋ jiɛ bia dak bɛ wä nyuur bɛ rɔ wä go̱r yut diɛn ba rɔ liŋ bi rɔ go̱r cieŋ bia rɔ liŋ. Ɛ jɛn ta̱a̱ den tëë. Nɛ Europe ka diɛ liŋ, European ka diɛ liŋ. Ji̱ Germany kuɔk ɛn a kɛn diɛ na thaap ma rok kɛn mëë ca kɛ lo̱k kɛn ɛ kɛn nɛy diaal. Mëë ca lo̱k kɛn liŋ li̱n diaal cikɛ däk piny kɛ Germany, ci ɣɔw tekɛ Poland, ci ɣɔw tekɛ ŋut duun dho̱r diaal kɔn tha̱a̱ŋkiɛn bäkɛ raar kɛ Germany. Tha̱a̱ŋkiɛn bäkɛ raar kɛ Europe, tha̱a̱ŋkiɛn bäkɛ raar kɛ Russia. Russia mëëdan dhɔr mi di̱i̱t mëëdan mëë cäŋ jiäk kɛn ji̱ Russia cäŋ kɛ na kɛn jiäk. Ca ŋu lɛlɛ kɛn ji̱ Russia. Ca diɛn da̱k. Jɛn tɛkɛ Poland, tɛkɛ ŋu, tɛkɛ Kosovo, tɛkɛ mi cɔalɛ ŋu ŋu ŋu, tɛkɛ jɛn ni ci bä raar cɔalɛ Ukraine bä raar. Ni diaal cikɛ bä raar. Ni diaal ikɛ bä raar, Ukraine bɛ raar kä Russia. Kɛ ciaŋ jiäk kä Russia. Ŋa bɛ raar kä ŋa kɛ ciaŋ jiäk kä ŋa? Russia te duɔl ŋuan di bä raar rɛydɛ kɛ ciaŋ jiäk. Are you telling me thilɛ ciaŋ mi jiäk kä Russia? Kä wa canɛ juɔc kä Africa limɛ la moc kɔn thimar kɛ ciaŋ jiäk. Mi ca na bɛ nyɔk kɛ cieŋ kɛ ja̱ŋ dee na kuɔk na te kɛl kɛ ja̱ŋ, na te kɛl kɛ ja̱ŋ kä ci ciaŋ ci jiäk. Derɛ na kuɔk ɣöö na te kɛl kɛ ram mi jiääk. Ca wee banɛ kɛ ruac, kɔn kɛ ɣöö nɛnɛ, kɔn yes. Mi wee gɔaa mumɛn ni kun, but kun nɛ dɛɛni. Ŋun cia derɛ kɛ ja̱ŋ jiäkɛ. Bia cuc te nɛni bä. Kɛ jɛn ja̱ŋ. Ŋäcni kɔn banɛ kɔn näk kɛn yɛn wärä. Ti kɔn guɛy ni wun ni guɛy ni position ni. Ko ram mi go̱r position bi jiök wala yak ji̱ lakin ko bär kul jiök pa kul wä jɛ nuɔr gɔaa ni jɛn. A nuɔr mɛ wala gɔaa, nuɔr mɛ gɔaa nhɔk na. Bi ja̱ŋ kul wala nuɔr mɛ wala nhɔk na ciɛ tɛkɛ nuɔr. Takɔ kɛ dhol dhɔaar ram ya thin. Tharɛ ja̱ŋ. Kä ti kɔn cɔal ja̱ŋ kiey. Mi cɛ buri wee Clubhouse jɛn lu yɛ thoŋ wee lu yɛ ja̱ŋ. Jɛ luc thoŋ nuɔ̱ɔ̱rä luc ɛ ja̱ŋ. Känɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä. Ba tharɛ ja̱ŋ cɛ luc ja̱ŋ. Dee ga̱a̱cɛ mi cɛ jɛ kɛ mi dee ruacɛ wala yaki. Ɛn dee dɔ̱ŋ ɛmɔ kɔn ji̱ pan ka kɛɛl kɛ ŋun la dɔal nɛ yɛ kuŋ ɛ ja̱ŋ kiey. Cɔal kɛ kɛ ja̱ŋ kiey. Ciɛ nyɛ jal kɛ ja̱ŋ, cɔal kɛ ja̱ŋ kiey, ci tɔ ci nyɛ jal diaal kɛ ja̱ŋ kiey. Tekɛ näk kɛ ciöt yakɛ cɔl nɛ ja̱ŋ kiey. Ŋäcnɛ kɛ kä Pan Gak. Amäni yɛn bä te ja̱ŋ ni ŋäc yɛn kɛ. Lakin min bä lar yɛ. Mark my word. Nɛnɛ bɛ thuɔ̱k te nɛ thi̱n kɔn a dɛ̈ɛ̈n cɛ bi thuɔ̱k te nɛ jɔɔr. Bɛ thuɔ̱k te nɛ thi̱n nɛnɛ cɛ bi thuɔ̱k te nɛ jɔɔr. Ram mi moc kɛ buɔ̱t la ti rɛm buɔ̱t yɛ kam ji̱ ma cäŋ ci li̱w. Ram mi ci muɔ̱ɔ̱nä, ram mi ci ciɛknä, ci ganä. Ram mi cuɛ pärɛ tɛkä. Ram mi pɛy ni yaŋ di yan dɔ nyɔ pɛy run. Ram mi pɛy ni dɛl di dɛl dɔ nyɔ pɛy run. Ram mi pɛy ni kuak run kuak lɛ pɛy. Ba ram mi näk ni muɔɔr. Kä näk guur. Kä näk gadu. Kä näk nyadu. Ram mi cia mari ni jɛ. Ram mi cäŋ mari kɛ na dial cu mari jɛ. Ram mi näk ciek, näk gat, näk ram mi di̱i̱t. Ram mi cu maar jɛ rɛy tëkädu. Ɛ cäŋ a ji̱n wur mi ŋäc yi maar, dhɔw yi maar, a ji̱n wur mi gɔaa, mi nhɔw yi naath. Ci te nhɔn a ba gatdu banä. Gat ruëër jɛ kɛ päth bä ŋuan aman. Gat ti kɔn ca nä thiaŋ, ca nä thiaŋ ɛ jɛ, ca nä pan ɛ jɛ, ci lëw rɛ yiër, ɛ duun jäŋä. Mi dhil wee kɔn ji̱ ban maar kɛ jäŋ. I don't see it. Canɛ ŋɔaŋ from 2013, Mister John right now kɛ wä nɛnɛ, ɛn na te kɛɛl. From 2013, cɛ na ku thuk ɛ näk ci na garɛ ɛn nɛnɛ ba lar cäŋ kɛl. Ɛn na nyuur kä South Sudan. Lo̱o̱ jɛ. Cɛ cäp nyɔ cäp. Cɛ nu cɛ gaat nuɔr wä nyɔ yɛn. Ko nyuth yɛ yɛ kɔn can dɛ mɛr cieŋ kɛɛl. Ko ni yɛn na gaat nuɔr kɔ di nyuth ni yɛ kɔn can dɛ mɛr cieŋ kɛɛl. Nyuth yɛ yɛn jaŋ. Bia ku lar yɛn banɛ cieŋ kɛɛl. Kä raan lo̱o̱ ji̱. Raan di liɛp yɛ. Ɛ ban cieŋ kɛɛl kɔn ji̱ kä lo̱o̱ ji̱. Mister John, please, dämaar, luakä ni ji̱. Ci dee mär cieŋ kɛɛl kɛ ram mi lo̱o̱ ji̱. Ɛ bi tek. Ci dee mär cieŋ kɛɛl kɛ ram mi lo̱o̱ ji̱ ɛ bi tek. Mister John. Ruac mɛ ŋa̱c jɛ ba lo̱. Ɛ siasin ti kɔn go̱r kɛ position cɛ bi gɔaa kɛ kɛ. Ca bi nhɔk kɛn, ca bi share kɛn. Bi lɔ jiɛn jiɛ ŋu dɛn tɔ̱ ŋu inɛ ya tɛk kɔ lo nɛ movement nɛ kɔ. Lo nɛ kɔ kɛ continue kɛ movement nɛ kɛ lo nɛ wä kɔ lɛ ni kɛl kɛ ni ti ɔ kiɛn. It's wrong. Totally kä ŋa. Ji̱n lɛ ni kɛ lat duŋ ŋän bä lät kɛ lat dɛ. Ŋän tiɛ nɛ nɛ kä cɛ jiɔni ji̱n nuɔrä nuɔrä nhɔk ji̱ bi wä ji̱ kɛl. Ɣän cä nuɔ̱ri jiök bä yɛn diaalä a bia tɛ̈r nɛ jɛ duun jäŋä nɔ. Ram mi cɛ ro̱ŋ kä jɛ duun jäŋä. A jɛ wä bɛ rɔ go̱r movement, bɛ rɔ mar pagana mum, bɛ rɔ mar wi̱i̱ yac dɛŋ a jak, bɛ rɔ mar ŋa. Bɛ wä thi̱n cä gakɛ ji̱. Cɛ ji̱ jiök ji̱n ɛŋu wi̱i̱ mɔ. Cɛ ji̱ käp te rɛy ji̱n ɛ bɛ rɛ bɛ guuri ŋä nɔ. Cɛ ji̱ käp te ji̱n bɛ guuri nuɔ̱ɔ̱rä, bɛ jäli kɛn nuɔ̱ɔ̱rä nɔ. Bi ɛ lar ji̱n ɛ wä ji̱n nuɔ̱ɔ̱rä bä jal kɛn nuɔ̱ɔ̱rä ciɛ bi lar ŋän. Bi ɛ lar ji̱n ɛn ɣöö bi ja̱l kɛ kɛ nuäärä ciɛ bi lar ŋän. I'm not a part of nɛy ti kɔn la kuak rɔ̱diɛn no cɛ tuɔɔk kä ŋä. Mark my word. Mi jiee cɔalɛ jɛ mi jiee, mi gɔaa cɔalɛ jɛ mi gɔaa. Ya bɛ jɛ kä ji̱ gat wec, bɛ jɛ kä ji̱. Ŋän cɔalɛ mi jiee mi jiee, cɔalɛ mi gɔaa mi gɔaa. Cäŋ wa cakɛ bap. Cäŋ relationship cakɛ bap. Cäŋ maarä kɛ naath cakɛ bap. Maarä kɛ ram maar ŋä. Cä maar kɛ ram mi ci maar ŋä. Ko cäŋ nɛ Kuoth mi ciɛ pal cɛ dee mɛr kuɔ pal. Cäŋ nɛ Kuoth mi ciɛ pal cɛ dee kuɔ pal, nɛ Kuoth in ca kɔn cɛ dee mɛr kuɔ bɛ pal, jɛn Kuoth tha̱a̱ŋ kɔn tekɛ duɔ̱p ciɛ tɛn päl ji̱ kɛ mi läti. Cɛ dee bɛ kuɔŋ ŋän ji̱n ɛ nhɔk nuɔ̱ɔ̱rä. Nuɔ̱ɔ̱rä mi ciɛ nhɔk ji̱n lɔ cɛ dee mɛr kuɔŋ ɛ nhɔk nuɔ̱ɔ̱rä. Cɛ bi kuɔ ɛ nhɔk nuɔ̱ɔ̱rä nɔ. Bi ɛ lar ji̱n ɛ wä dɛŋ ɛ nuɔ̱ɔ̱rä nhɔakɛ. Bi ɛ lar ji̱n ɛ wä nɛnɛ ŋa̱ ŋä nhɔk nuɔ̱ɔ̱rä. Bi ɛ lar ji̱n ŋa̱ ŋä nhɔk ji̱ ko ji̱ nuɔ̱ɔ̱rä. Ciɛ bi lar ŋän. Cɛ bi kuɔ. Nɛnɛ thil ram mi kuɔk kɛ thi̱n. Liaamɛ ci ben ɛ thil ram mi kuɔk kɛ thi̱n. Mal mi di lɔŋ nyandɔ, mal mi di lɔŋ mal mi gɔaa lɔŋ nyandɔ, mal mi di lɔŋ dɛ, mal mi di lɔŋ dɛ yaŋ, mal mi di lɔŋ mal mi gɔaa. Nɛnɛ bi ɛ lar ji̱n. Ɛn wä ca na bi ya. Ɛ di kɔ la dak kɛ ŋɔa. Yes, tɛkɛ dee siasa kä. But nɛ kɔn in jɛl kɔn kɛ cuɔn kɛ dee kɛ rɔ̱dan kɛ nɛ kɔn. Tɛkɛ movement ti gɔw di cuŋ kɔn kɛɛl. Lar kɛ wä cuɔŋ nuɔrɛ ca dee bath kiri nuɔrɛ a dee bath. Yes, banɛ cuɔŋ kɛ kɛɛl. Mɛ wi̱i̱ siasa ben ba lar kɛn kɛ siasa. Cu kɔn i̱ kɔn lo̱n ɛ jɛ la duun nuɔrɛ pany ba naŋ la duun nuɔrɛ. Ji̱n duun mi la nuɔr bi naŋ la nuɔr. Organization cɛ la la bɛ duun ram kɛl organization ɛ duun a dial. Cu rɔ päth kɛ organization duun an kɔn dial no ɛ duun na dial organization cɛ duun an kɔn nuɔr. Ɛn organization mi ca lɛr. Cɛ duun an kɔn nuɔr kɔn dan ɛ duun a dial. Ɛn ran dee ben thi̱n. Ko international organization tɛkɛ rules ti wek kɛ. Kä internationally. Tɛkɛ rul ti wä kɛ jɛn ku kuɔran ka iwɔ kuɔr te ka iwɔ kuɛlɛ wä dhol ku Jubɛ te pany mi gur gar ma car mi ci mi cɔalɛ dir mi cɛ ben wä ma mi dan mi nan ci mi cɔalɛ cɛ a iwɔ acting chairman cɛ naŋ. And then duŋ ga dul mi la te kel kɛnɛ wä luny mi dan. And then duŋ ga wä mi te ni te thin. And then na cuɔk arwani ar mara dɛŋ arwani duɔny nan te ni ya naŋ ɛn duɔny nan te jɛl kel kɛn duɔny duɔny jɛŋ mi nan mi both kɛn duɔny kua duɔny lɔ wä kɛ kurthi kɛn a thin nɛy tɔ. Ni ti wakɛ duɔny jäŋ kɛ kurthi. Duɔny jäŋ ɛn wakɛ jɛ kurthi kɛn a kuäriɛn. Ba wä kɛn kɛ kurthi. Jaŋ buɔɔr. Mɛ kuäriɛn ba wä kɛn kɛ kurthi. A thin. Kɛ thin ni tɔ. Cikɛ nan. Kɛn ni kap kɛ pagan a mum kɛ wi̱c yɛn mi ran jɔ pagan tɛ tut pagan mia, tɛ tut pagan mia thin. Cua tut pagan. Tut pagan a mum. Gat mi a thin yɔl tut pagan a mum. Kap pagan kɛ därɛ. Jɛn käm rɛy na nuŋ rɛy nuɔrä pagan ɛn. Pagan ɛn cɛ kap. Pagan ɛn cɛ kap. A thin tuut ɛmɔ bä kap a pagan kɛ wi̱cɛ. Jɛn dee lar yɛ wä nɛnɛ. Tɛkɛ press release mi a lɛl bɛl ɔ gui̱n walɛ. Bä lɔ nyɔr wa yɔɔn walɛ kɛ wädä. Mɛ tɛkɛ mɛ cä nyɔɔ jɛ wä walɛ. Bä lɛ bä raan walɛ. Ŋä wa business näkä. Ɛ yɔɔ kɛ thiaŋ. Bä lɛ wa business näkä. Nɛy ti kɔn wa kɛn duɔ̱ny cä kakɛ, nɛy ti kɔn ka pagan kɛ däär yɛn cä kakɛ kɛ, nɛy ti kɔn but wala gɔaa ni wiaa dɛŋ cä kakɛ kɛ, ko kapɛ ni nyinkun bat ŋän puɔ̱ny ni kapɛ ni nuɔɔr kɛ däärä. Kapɛ nuɔɔr bɛ ɣa̱a̱c ni nuɔɔr kɛ däärä, ɛŋ bɛ ŋuɔk kɛ la duth ni bɛ to̱l bɛ ɣa̱a̱c ni nuɔɔr kɛ däärä, bɛ ɣa̱a̱c kɛ däärä, ŋä nuɔɔr, ŋä nuɔɔr, bɛ jal kɛ jɛ ŋä nuɔɔr. Ba ŋä lo̱o̱ wa wut ŋuɔk wi̱c, ba ŋuɔk wi̱c, ba ŋuɔk ni wi̱c nuɔɔrä. Ca bi ŋuɔk wi̱c jɛ tɛkɛ ŋuɔk jɛ tɛkɛ ram ba jiɛ wi̱cdä mɛ kapɛ ni nuɔɔr kɛ wi̱cä. Ɛn leader nuɔɔrä nhɔk jɛ. Ɛn ɛ gat nuɔ̱ɔ̱r ɛmɔ leader nhɔk jɛ. Ɛ dämaar. Ko nuɔ̱ɔ̱r bä cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛɛl. Ko ca tuɔ ja̱ŋ na cuŋ kɛɛl ram a cuŋ kɛ cie manɛ kɛɛl. Bä cuɔ̱ŋ ca tuɔ tɛ̈t bä cuŋ kɛ cie manɛ kiɛn kɛɛl. Bä cuɔ̱ŋ kɛ kɛɛl. Lar kä tɛ̈r cuŋ kɔn kɛɛl a dee pany dakɛ. So yɛn mi ci raan wä mi na wä cäŋ wä ciendun. Ci dee cäŋ kä gas station kä ci dee cäŋ kä hotel. Ma mi na bä wä na cien bi na wä bul bi na wä dee ye cɛ da̱ŋ bul wä na bi wä ciendun. South Sudan mëë da̱ŋ ma bi ram wä ciendiɛn. South Sudan cɛ rɛ gua Bol mëë da̱ŋ bi ram wä ciendiɛn. Cɛ rɛ bul mi wä thi̱n. Ye banɛ wä duth ye Kofi Olomide ye mi cɔal ŋu banɛ wä duth. Yes, mi wä thok ni walɛ bul ma bi wä cien bi cien lɛ kui̱. Mi cɛ da̱ŋ in South Sudan cɛ da̱ŋ banɛ lɛ kui̱ wä kɔn nuɔrä. South Sudan mi cɛ da̱k. Ca ku da̱k ja̱ŋ cɛ bul cɛ da̱k. Banɛ kui̱ ɣöö kɔn nuɔ̱ɔ̱rä banɛ duɔ̱p nuɔ̱ɔ̱rä banɛ kui̱. Mi wi̱i̱ ba kui̱ duɔ̱p nuɔ̱ɔ̱rä ba mi wur ɔ marɛ ja̱a̱r ba dueec kɛn ja̱a̱ŋ ba luɔc ɔ ba jiök kɛn muɔ̱nyɛ yin ŋa. Mi kar ŋa̱c ni wä yɛn nuɔ̱ɔ̱rä muɔ̱ny nueer wi̱i̱ rɔɔdu. Bia ba juɔ̱ɔ̱c kɛn. Wur ɛ tɛr wi̱i̱ bun ɛ wa jiök nyiŋi yin cɔl ŋa. Mi wi̱i̱ lat ɛ ɣöö nɛnɛ ɣöö la nyiŋi amɛn. Mi wi̱i̱ bun ɛ kar ŋa̱c ni wä yɛn nuɔ̱ɔ̱rä ba jiök ɛ. Kɛth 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 ba jiök kɛn kɛth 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 ba jiök kɛn kɛ kɛth kɛn tɛ̈t. Wur wur ɛ ji̱ kuɔ̱c ji̱ bɛn ɔ ba ji̱ juɔc ɔ koc ji̱n ji̱ nuɔ̱ɔ̱r. Lakin ŋäcni ɣöö ŋäni bo̱o̱r ɛ diɛn bi rɔ mar kɛ bul mi gɔaa bul lɔc tɛth. Ëë wanɛ bul South Sudan. Ëë wanɛ bul South Sudan. Ëë wanɛ bul South Sudan. Walɛ wa da̱ŋ bul walɛ bi wuni kä ma bi loc ciɛndun. Nɛy ti kɔn thiran gua̱a̱m bɛ loc thi̱n walɛ. Bi wä ben ray mi yɛt bi bɛ lony wi̱cu. Gaar yaŋ a duee, gaar yaŋ a duee, ja̱a̱ŋ duac ji̱ ja̱a̱ŋ mi naŋ ji̱ ja̱a̱ŋ wu. Gaar ja̱a̱ŋ ca na wä lo̱k kɛn ja̱a̱ŋ ci la nɛy jiɛk kä mëë wi̱i̱ thi̱n lo̱ŋ ca ji̱ jiök wërɛ. So ŋän bä cuɔ̱ŋ wä nɔ bä tha̱a̱ŋ ŋuan bä kɛ lɛ nyɔk guɛy ni wal tɛ release ti ca nɔ̱ɔ̱ŋ ti gɔrä kä ŋän a bä kɛ lɛ guiy release tɔ̱ ŋun ni walɛ bä lɛ ruac thi̱n walɛ bi mal kuɔth bɛ tɛ kɛɛl ŋän bä wä kä dämandan ni ruɛy. Bä kɛ lɛ wä jiɛ kɔn dämandan ni ruɛy.